Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuahsemnak kan Lairam dawhte chantu um lo a tuar fak tuk i hnem khotu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u. Kan ram zalawnnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 988 kum kan ram buainak a vun chuah hnu ah CNA, CNF Chin ralkap cu rak dir hna ee. Fai le nam in ral cu an rak do, ṭihphannak zeihmanh an rak ngei lo. Kan ram ca thisen an rak luanter, nunnak tiang a kan pek. Kan tei lai, kan ral cu kan tei lai, kan ram dothlennak kan donghter lai. Kan ram ah teinak thantar puanrang cu kan zar lai ee. Minung fimthiamnak in si lai lo, ralkap bu ṭhawnnak zong si lai lo. Pathian thawng lawnglawng in kan ral cu kan tei khawh lai. Kan ram le kan miphun dirkamhtu CNF, CNA kan ralkap upatnak hmaizahnak kan in pe Chin miphun nih. Raldohnak nan umnak hmun kip ah Pathian nih a thlarau thianghlim in lam in hruai in umpi ko hna seh, thlasa kan in campiak. Hello, eh, ka rat ko ti. Hmaisabik ah damnak sunglawi a kan petu kan Pathian si ca hmaisabik ah kan Pathian min kan thangṭhat. Tuzan zong tu bantukin nan fale ka nan pale nan ṭa le kan rak langh khawh ṭhannak hi Pathian dawtnak si kan lawm taktak. Cun kan ram dohthlennak ah nunnak a pe cangmi kan ralkap vialte hna a thar tein ka hin thinlung dihlak in upatnak kan pek hna ti kha van chim ta ṭhan kan duh. Cun ralram ah a um cuahmah liomi kan ralkap vialte hna upatnak kan pek hna, kan bochan hna. Cun kutke tlamtling ti lomi kan ralkap vialte hna, pum tlamtling ti lomi vialte hna upatnak sang bik kan pek ṭhan hna ti kha ka hin tlangau hram thawknak bik ah van chim ta ṭhan kan duh. Tuzan tiang Chinlung media thazaang kan petu mipi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak kan ngei. Kan dothlennak a dih hlan lo hmunkhat te thazaang chuahṭi ding kan si hna bantukin kan thazaang fun in thazaang chuahṭi ṭhan cio ding kan van in sawm hna. Tuzan ah hin kan pa le nan van hmuhmi hna si kan khat lei keimah leng ke len lang ding ahcun kan pa Pu Daniel Sakhong sin rianṭuannak ah kan bochan taktak mi a si. Cun ka lei hin kan pa Reverend Dr. Si Duh Kam amah zong tampi a kong chim hau ti loin Chinmi kan pa taktak si. Hi an pahnih caan sunglawi biakinn tu bantukin an van lang kho in cungah kan i lawm taktak. Hawihlan bik ah kan tlangau thok hlan deuh te ah bia kan duh hlan kan kan farnu chinchin nih hla kan sak piak ta selaw cu chungah kan zohmi dihlak nih voikhat te cio in van share ta dingin kan van in sawm hna. Share tu um rih huaha loin biaruahnak thok kha a pam tuk tawn i zei kan ti te hnga kan zohmi paohpaoh nih cun kan Facebook cio ah a himnak hmun i a ummi paohpaoh nih cun share lo tein um loin rak kan share piak ta cio dingin upatnak he kan van in sawm ta hna. Nau Cin hla fung kan van kan sak piak hmaisa lo. Siseh, mi tampi nih an zul kho lo timi si lai. Jesuh nih ka hnu a ka zul ding cu amah vailam ta kha i pu ding chungkhar unau nu le pa a kal tak lai. Jesuh hnu zul cu kut ka bi a si pangpar rimhmui phahmi lam si lo thing le so in a khatmi lamthluan a si. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lamthluan a si. Hmuh khawhmi vawlei a ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram a ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Mithiang Paul zong nih hitihin a chim, an kan doh i an kan rial zungzal, sihmanhsehlaw kan kek thai bal lo a ti. Kannih cu kut hngawng hnawhnak puan kan si, vawlei ah hin hnawmtin phur kan si. Cucu kutka bilam zul nun cu a si. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lam tluan a si. Hmuh khawhmi vawlei a ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram a ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Lebanon tlang i sidar thingkung cu thlichia lakah fek tein a dir. Pathian biakinn dawhsaknak ca hman a si. Hneksaknak tile tukforhnak thlichia hrang ko hmanhseh kan Pathian caah thi tiang zumh awk tlak ṭha si ko sih. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lam tluan a si. Hmuh khawhmi vawlei a ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram a ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chiah lo. Jerusalem ah Jesuh citmi la fano te cu ra thei ko hmanhseh khuapi chungah lunglawmhnak he an rak don. Jesuh citmi nun cu har ko hmanhseh van Jerusalem kan tlun tikah mithiang hna nih pangpar ṭhi he an kan hngak. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lam tluan a si. Hmuh khawhmi vawlei a ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram a ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Ka lawm. Amen. A ṭha tuk ngau chin. Kan i lawm tak. Siseh, rak kan share piak tu nan cung zongah kan i lawm tuk. Nan minung zakhat tal nih hin cun biaruahnak kan thawk hlan ah hin kan share piak kho lo kan duh i rak share lomi tampi nan um rih. Kan share piak deuh rih ko law ti zong van sawm ṭhan hna. Hi ka hin kan pute ka van sawm lai cu hlan te ah tlawmpal te van chim ta ka duh ve mi cu kan dothlennak hi mipi nih hin punghman bantukin kan i ziak sual lai ti kha phan um ngaimi si i kan ralkap hna nih cun heh tiah ral an doh cuahmah lio a si. Nunnak a liam caan ah online ah kan hmuh tawn hna. Cun teinak kan hmuh caan ah kan hmuh tawn hna. I khati bantuk khan hi kanmah umnak cio ah khi a cuan lawng i rak cuanmi hna khi tampi kan um kho i tlang kan au tik hna zong ah hin tlang an au ka hin zawn le chinchin le han nih hlan sa bian chim kan pale nih bian chim ti bantuk lawng i rak zoh kha a fawi te ve mi si. I tuzan ah thar kan van in sawm ṭhan duhmi hna cu kan tlang aunak a ruang cu kan ram dohthlennak ruang a si. Nunnak tampi a liam cang ruang a si i tlang au nan kan zoh tik zong ah hin kan ram dawtnak thinlung te he serious taktak khin a buai cuahmah mi ram dohthlennak a tuah cuahmah mi ram nunnak tampi a pe cangmi miphun kan sinak thei bu tein rak kan zoh hram rih u law kan ralkap hna caah phaisan kawl timi zong kha rak kan philhpiak hlah u law tuzan kan tlang aunak nih hin kan dohthlennak ah keite zei zawn ah dah ka rak i tel ve lai timi thinlung te he kan ralkap hna caah 30 50 tein kan ti khawh tawk cio kha thazaang chuahnak he tlang au rak kan zoh hram u ti kha upatnak he kan van in sawm ṭhan mi hna si. Hi Pathian kan bochan bik a pahnihnak ah mipi mipi thazaang tel lo dothlennak hi tuah khawh a si lo caah khati bantuk kan van in sawm duh ṭhan mi hna si i a kan zohtu mipi cung kan i lawm. Dongh tiang te kan ṭhutpi u law kan pude hi kan ramkhelnak lei ah kan pa can taktak si. Kan kan puduh zong hi kan biaknak le hi pehtlai in kan pa chan taktak si. Kan pa le pahnih sunglawi taktak thut a kan thutpi mi hi dongh tiang te chuahtak lo tein kan bia nan rak kan ngaihnak lai a thar in a lut thar te nan um ca kan van in sawm ṭhan hna. Sile tu cu kan kan pu sinah caan kan van pek hmaisa lai i amah nih zalong tein caan van la ding upatnak he kan van sawm colh lai. Chinlung media a rak kan zohtu kan mipi kan miphun unau nan zapi te cungah kan i lawm tuk timi kha a hmasa bik ah vun chim kan duh. I kan miphun le kan ram ca i nunnak a pemi kan u kan nau vialte zeitik hmanh kan philh hna lai lo. A zungzal in kan upat hna i atu bantukin khua caan ah ral atu cuahmah mi kan ralkap pawl kan in philh hna lo, thla kan in campiak hna. A pum cheu a pemi kan ralkap vialte zeitik hmanh kan in philh hna lo timi kha a hmasa bik ah vun chim kan duh. Tuzan hi special special taktak kanmah lei zan si. Asia lei cu zing si, special zing bak si. A ruang cu keimah hi ṭhut a hmasa cu kaa tim lo. Hika hin America ram kan Chin Khrihfabu aa fonhnak vialte CBC USA ah kan pa bik pakhat kan pa Reverend Dr. Sidu Kam nih a rak kan ṭhutpi tikah hin amah hi voi hnih thum cu a rak kan ṭhutpi cang. Asinain a kong hi a biachimmi lawng kan ngei i America hrawng cu kan theih dih nain vawleicung ram kip i ummi kan miphun tampi nih a kong hi kan thei thlu lo. I special minung taktak a si timi kha vun chim ka duh i atu bantuk i amah nih a chim hnga ding bia vun ngeih si lai caah hin atu a kan zohmi hi minung 175 hrawng lawng kan si. Pakhat cio vun i share rih u law minung 250 hrawng a si khua cu mah hi cu minung a thong ngeih phu khi si. I kan zapi te a theimi zong kan um i a thei lomi zong kan um i kan pa Reverend Si Dukam hi ka upat taktak. Zeicah ti ka upat ti cun a kong an chim caah si loin keimah hrimhrim nih a tuahmi ka hmuh i a keimah hrimhrim nih a tuahmi a theipar hi a zun cuahmah mi ka si caah hin ka upat tuk timi hi. Uh, amah hi a hmasa bik kan i hmuhmi cu uh, kum thong hnih le ti hrawng ah kan si. Dallas ah Lai seminar kan rak tuah i atu i vei Texas ram ni chuah lei kap i Corpus Christi timi khua khin siang rak kai lio si. Dr. Hmuh ka ti. I cu ahcun zeitluk na kan miphun a dawt ti cun caw khi a tam ngai ma cun caw phaw khi khuang a ser. I atu Indianapolis i Chin Evangelical Baptist Church khi mah khuang te cu a rak kan hlut. Ani khi cu biakinn dir rih lo. I cu khuang cu atu Chin National Day te hna hin kan tum tawnmi khi si. I cucu a hmasa bik kan i hmuhnak. I CBC USA hi ah founding father hi panga hrawng hi vun thim u ti hna selaw keimah ka thim kho tuk ahcun uh, Reverend Dr. Thong Ling Mual Hlun cun amah kan pa Reverend uh, Dr. Sidu Kam, Reverend Dr. Abraham Ngun Oi, Reverend Dr. Chum Oi ti pawl kha panga paruk hrawng si. Mah hmanh ahcun amah hi uh, leading role taktak in a rak kan dirpi mi si. I uh, kan rak tlawm te tampi nih CBC USA hi rak dir hi nak chungah member si hi an tuan te cun an rak duh lo. Lungsau tein volunteer amah nih a rak kan telpi. Atu ahcun CBC USA cu kan miphun bu lakah a ṭhawng bikmi pakhat si. Khrihfabu lawng in 123 pastor lawng hmanh in 200 leng kan um i kan miphun ah atu kan thi kan nunnak vialte kan raldohnak vialte ralzam vialte a zohkhentu bupi ah a vun i chuah. Cu lawng si loin tuan deuh ahcun CNF kan rianṭuannak hi Chinland Club hi mi tampi nih an rak kan theithiam piak lo. I Chin miphun kan institution ah a ngan bikmi cu kan biaknak hi si. Amah nih biatak tein a rak kan dirpi tikah Khrihfabu vialte CBC USA member vialte sinah hihi kan ṭan awk si timi biatak tein a rak kan chimpi. A rak kan chimpi tuan deuh cu pulpit te hna Chinland Club bia kan va chim tikah pulpit kai khen kan sian lo cu. a tang khin kan chimter. Khi bantuk dirhmun te hna kan rak si. Cu bantuk ah amah le kan pa le cheukhat nih an rak kan chimpi ruangah hin atu bantukin CBC USA le CNF Chinland Club cu khi phaisa pia pakhat i khong na pa an hung lei le pher ta khin ata i bata te kan kal ti atu kan sining ah kan miphun sining kal ti lo zong ok zong tha lo hi vialte a rak kan tuah piak tu hi atu i makai thumi kan pa hi si. Cu lawng si loin UCCF kan ti United Chin Christian Fellowship mah hi mi tampi nih an theithiam lo i CNF camp i a ummi CNA ralkap pawl an family siseh ah member siseh pakhat kha harnak an ton tikah cun thlanglei Laitlang i kan unau pawl Khrihfa a si rih lomi pawl Pathian thawngṭha va chimnak caah atu chinchin cu Kawl ralkap kan tlaihmi hna thonginn ah thawngṭha an va chim hna i minung paruk tipil an ing cang UCCF thonginn mu. Hi vialte UCCF Khrihfabu vialte rianṭuannak mission ṭuannak vialte hi biatak te ah amah nih a kan chimpi. Tuan ahcun thong kum khat ah CBC USA nih thong riat a kan pek. Cun thong 20. Cun amah a vun si hnu in Kawlam ah wai hua thong 80 siseh ti thong 80 lei thong 20 in thong 80 lei amah nih a kan chimpiak i a vun kai. Kha bantuk pun kha si. I cu nak cun a biapi deuhmi la tiin ka ruahmi cu tuan ahcun Mizoram i kan unau Lai pawl hi Lawngtlai district, Lai district, Chimtuipi district hrawng khi kan rak i hla ngai. Anmah zong nih hin a cheukhat nih cun Burma ho an rak kan ti, kan holh zong an thiam lo. I kanmah zong nih khi midang pi ah Mar kan ti hna i hla deuh khin mi tampi cu kan rak um. A theithiam mi cu theithiam si ko ai, zapi nih kan theithiam lo. Amah nih kan unau taktak an si ti CBC USA GVP ah a ka rup in choir pawl a sawm hna. An hruaitu pawl a sawm hna. Amah pumpak bak kha va kal Lawngtlai te hna khan khi Hakha lei hna in an ra. Kha si tikah taktak tein unau kan sinak taktak hi a vun char khawh. Cu an vun char khawh. Cun Lawngtlai lei Laikholh rak thiam lomi kan unau pawl Lai pawl zong kha atu cu Laikholh an thiam lo buin khi radio te hna zong kha an vun chim cang khi a vialte a hrampi hi amah a si. Cu atu cachin cu kan ral dohnak ah si ah ral kan rak sam tikah Lai district le Lawngtlai khua pawng hrawng ahcun amah a rak i zuamnak thawngin biatak tein khi Hakha Thantlang um bantuk khin an um ko kan unau pawl kha. Kha vialte i a rak tuahtu kha vision khi vision kaupi rak ngei. Ma cun a tuah cuahmah mi kha mi nih an do zongah a zeihmanh poi lo tein fek tein rak kan kalpi i atu ah cun a theipar kan zun cuahmah i mah ca cun a zungzal in kan upat. Keimah pumpak zong nih a tuahmi hi ka min hmuh ah a kal cuahmah mi tuanbia living story bak hi si, living history mu. Kan upat i atu bantukin a rak kan telpi khawh caah hin kan i lawm tuk timi kha kan miphun zapi sinah a hmasa bik ah vun chim ka duh i cucu tuzan hi ka ṭhu pa lengmang i tuzan hi ṭhut kaa tim lo i amah hi special in khi ṭhu seh kan ti. Asinain amah introduction vun tuah pah khan si a tlawmpal ah ka vun pe te lai. Pu John, kaa lawm e. Atu caan kan ṭhutpi mi vialte pu ko Van Bawi Lian pa kan i lawm tuk tu bantuk na kan ṭhutpi ca timi kha a vun chim ka duh. Kaa lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Kan pu nih tuzaan kan speaker kan kan pa Reverend Dr. Sidu Kam a kong lam rianṭuannak te zong zeimawzat a van chim i fiang taktak kan i lawm tuk. Si hi bantuk kan pa le bochan taktak mi miphun dawtu nih a kan ṭhutpi zan ah hin mi tampi nih a kan zoh kha kan duh. Cun a dongh tiang tein a kan ṭhutpi zong kha kan duh i thar in kan van sawm ṭhan hna i kan kan special guest kan van sawm lai. Kan kan pa Reverend Sidu Dr. Duh Kam kan van sawm lai i amah nih hmaisa chim a kan duhmi, biaruah a kan duhmi mipi sinah a sawm a duhmi zalong tein van chim in caan van hmang ding in upatnak he kan van sawm colh lai. Tuzaan Chinlung Media program ah atu bantukin i tel khawhnak Pathian nih a ka pek caah Pathian min ka thangṭhat. Cun a ka sawmtu Chinlung Media upa le committee hruaitu hna nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun tuzaan ah si theihternak a ka tuahtu Pu Daniel Sakhong Dede tiin kan auh i kan auhmi si. Hi bantuk in theihternak zong van ka tuah caah hin kai lawm i cun tuzaan ah kan bia a rak ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim ka duh fawn. I kei cu Pathian rianṭuantu Pathian sal ṭhahnem lo ngai ka si. Pathian rian kan ṭuan tikah se kan santlaih lonak tampi um hmanh selaw Pathian nih hin kan miphun hi thluachuah a kan pek i Fapa Jesuh Khrih in a kan thim timi kha a ṭhanpimi le a ruatmi le cucu zumhnak he cun a kalmi ka si caah khan kan miphun le kan ram kong hi philh awk ṭha loin a ruat vemi cu ka si. Le tuzaan ah hin nan sin te ah hi bantukin ka van ṭhut khawh vemi zong ka van lawmh khunnak cu kum khat reng lo hi social media ka lang ti lo kum ti lo. Le zeicahtiah cun tuan deuh zongah mi tampi nih thla in ka campiak i open heart surgery kha ka rak tuah ruangah kum khat chung kha recovery kha ka la i se kha ti bantukin inn deuh ah kan Khrihfabu sin lawng ka um i pum mipum hrimhrim in khual tlawng lem loin hika kan umnak hmunhma DC area te tu ah hin ka um peng. Tuzaan hi si ka caah theihtlei ngai zong a si, lawmhnak zong a si. Atu bantukin Chinlung Media ka ṭhut ve tikah khin si kai lawm. Tu bantukin ṭhut le atu bantukin nan sin i biachim ding zong khi voi ah zei kan ti lai. Khi keimah nih cun ah hawi bia tu ngai ning law ti khi ka duh deuh nain zawn a ka ruat le a ka dawtu hna nih hi bantukin bia kan ruah ve ko an ti caah khan si kan duhmi paoh zong kha hei chim ko ning law cucun biaknak rianṭuantu kan si caah biaknak lei deuh hna zong kha chim kha ka hei duh fawn ko i Cu tikah cun politic lei i vulei lei thil i thil a thei duhmi le a ruat duhmi nan ca cu nuamh zong nuam fawn lai lo. Le sihmanhsehlaw zeizong te a sertu hi kan Pathian a si. Kan miphun a sertu kan Pathian a si caah kan Pathian hmai a kunmi zumtu miphun kan si ahcun hi bantuk ral kan dohnak zong hi kan tei hrimhrim lai ti zong khi zumhnak ka ngeih caah khan Pathian bia deuh in kan chim zongah a si khawh chung in ngaih khawh piaktu rak ka zuam ko ti kha chim ka duh. Atu bantukin kum nga chung bakte Kawl ralhrang hna kut tangah harnak kan tuarmi vialte hi pakhat hnu pakhat in ka ruat i ka nunnak nih hin a celh lo taktak khi si. Har ka ti tuk. Zeicahtiah cun kan Lairam cu, kan Chinram cu cu hlan vialte zongah hin hi tluk in caan saupi Kawl ralhrang hna nih ralkap nih a kan uk ko nain meithal taktak in kah le inn le lo tiang duahpiak le biakinn ṭhaṭha sakmi tiang rawhpiak dih hi kan tong lai ti khi kan ruat lem lo. Vailamtah tung cu khuachel cu an phur ko. Cucun Khrihfa mi cungah zalong in cu a kan chia lo ko nain atu tu cu kan biaknak lawng van si ti loin kan hmunhma le kan ti kan ram vialte kha an hrawh dih i cucun khua a kan khanghpiak dih i a bik in Thlantlang hna cu atu kan zoh tikah YouTube in kan zoh tikah zeitluk in dah a rawh ning a fah timi zeitluk in hla a rak ṭhat timi kha si van hmuh ciami kha van ruah i atu dirhmun van ruah hin lung he fak kho taktak a si. Cucun van chim deuh ahcun kei cu Laitlang ah khan ka tlung tam ngai i kum fate khan in ka tlung. A hnu bik i Laitlang khi Kawlram lei in ka tlun hi cu kum thong hnih le kum 19 kha si. Le kha lio cun kan Lairam te hna a rak ṭhat khawh ning le kan Lairam a nuamh khawh ning te hna fingtlang i kan kal i motor kan kal i cuti i nuam tuk i kan rak ummi vialte zong kha si atu dirhmun atu bantuk dirhmun kan phanh tikah cun khi a tuar in tuar khawh khi a si lo. Kei hi cawngsa ka ṭuan balmi ka si. Lai pastor ka ṭuan hlan ah Falam peng ah hin ca ka chim i Falam peng ah sia rian ka ṭuan, Thlantlang peng zong ah sia rian ka ṭuan. Cu hnu ah Pathian rian ah ai ṭhialmi ka si. Atu lio i kan ralkap pawl hna an i tuknak hmunhma hrawnghrang vialte khi ka hngalh dih. A hmunhma ka theih dih. Zeitindah a um ti kha cucun kan tlanval lio deuh kan no lio deuh ah lek lentecelh hna kan huam lio ah si bawlung hna kan rak chuihnak khua pawl kha atu ah raldohnak hmun ah a cang i cucaah cun zeitindah kan ti kan ram a si timi khi vai ah khi khi thinlung in van tuak ah khin har taktak a si. Ngaih a chia tuk. Kan i nuamh lio caan kha ngaih a um tuk. Christmas kum thar kha ngaih a um tuk. Christmas kum thar caan i biakinn dawh tete kan neihmi hna, biakinn ṭhaṭha kan neihmi hna, lunglawm tein kan rak chuah i cucun Bible conference hna kan tuah i khati bantukin lunglawm tuk i Pathian thangṭhat ṭinak caan ṭha kan rak neihmi hna vialte kha khi kan hnulei caan kha keimah zong Lairam ah Pathian rianṭuantu kha ka rak si ve cang caah le cucun atu ka chim i vei ah cawngsa ka ṭuan i peng dangdang i rian ka ṭuan lawng si loin ZBC rak ti lio ah Zomi Baptist Convention rak ti lio ah khan EC member zong a ka rak tel bal ve caah khan kum thum hrawng cu khi convention center a umnak Falam hna khin meeting kan rak kai peng i kan Laimi meune kip in hmun kip in upa hruaitu upa hna kan tawn i khawmpi civui hna kan van tuah i CCOC program hna kan van tuah i CCOC i thlang Lairam ah khati bantuk har harsatnak khi thisen he khati khan thawngṭha chim a kalmi vialte hna minung pasarih nih an nunnak an pek i cu pasarih nunnak an pek i an hawile vialte nih khawmpi civui kan van tuah i an rak tlun i mitthli he bakin an ruksai he hlan rak sakmi vialte hna hmunhma vialte Falam te hna siah a rawk virmi kha van hmuh tikah hin ngaih a chia tuk a cel in cel le cucaah cun hi bantuk dirhmun kan um i atu ah hi kan ram ralhrang hna nih hitin a kan tuah i ngaknu tlangval duhtawk tein ca zong cawng in fimnak a kawl hawl i zeitluk dah kan miphun caah kan ram caah rian kan ṭuan lai i zeitluk in dah hmailei ah ramdang zong chuah in ca zong von thiam in khi nunnak ka kawl hawl lai tiah saduhthah lianpi he a ummi vialte ngaknu tlangval tampi atu thingtang ramtang ah meithal i put in hiti ral nan dohmi vialte hi van ruah ah hin lung a fak tuk lung a fak tuk kum nga heng hung hiti tiang kan tuar cang hi pin le kum zat kan kal rih lai timi khi ruah khawh a si lo le atu ah van ruah awk a ummi cu kan mipi hna nih van fian ngai haumi cu lawmh awk hna kan thei hna maw kan ralkap hna kong zong hi ti hi van chim hmasa ta ka duh. Zeicahtiah atu bak ah hin kan ram hi tluk an a rawk i Kawlrawn te hna zong zeitluk in thla rawk Kawlram khua vialte cu vanlawng in an hrawk an khangh dih. Minung zeizat remruam dah an thi cang kha vialte kha kha bantuk kha hriam he nam he Kawl ralhrang hna Lairam an hong kai ah hin atu kan ralkap hna nih hin dir awnh kho hna hlah selaw rak lan dih hna selaw nihin ni Lairam a hngaktu vialte nih zeidah an ton lai timi cu kan fale hna nih nan hmuh awk khi a si cang tiah ka ruah. Khi dai tein um caan si lo atu cu. Zeicahtiah cun thil cu a fiang cu te. Zeicahtiah hi bantuk mi a that i mi inn lo a rawk i minung ngeihchiah vialte a fir i cu te bantukin minung hmuhmi paoh nu hna zong ngakchia hna zong hual loin zeiti paoh in a tuah ngamtu Minung Pathian nih a kan ser i human right timi kan nei i zalonnak, dinnak, felnak, thanuam te nun khawhnak Pathian nih a kan ser piakmi vialte rawk dih in hi ti bantukin kan ram rawk ding i hong kai cuahmi minung hna hi ruat hmanh u law cu hlan i inn lo hna in khang tikah ralzaam zeizat dah Mizoram ah an zaam Hmun dang ah ramdang ah a chuakmi zat remruam dah kan fale nan um. Cuti ṭhiamṭhiam in vei ah khi kan hmunhma ah khan te ram chungah te sala ralzaam in si IDP in a ummi thong tam tuk um a si fawn. Ti lo rawl lo in inn le lo zong ṭhaṭhi ngei lo in a ummi tam tuk kan um. Cucun Mizoram ah thong 40 hrawng kan um tikah atu bantukin ral kan dohnak, ral an dohnak kan fanau le nih kan ralkap hna nih ral an dohmi vialte hi tei lo in um sual hna selaw cu an sining bak he cu hong lan dih hna selaw Lairam cul dih hna selaw zeidah kan lawh lai timi khi zoh ding cu si. Le cucaah cun atu hi a caan si i vei ah kan fanau le nih biatak tein Chinlung media si ah media kip nih mu nan au i an aumi le cucun kan ralkap kan Chin ralkap dihlak hna ca i biatak tein thazaang chuah a herh dakaw ti an chimmi hi theih lo ngam ding si lo dakaw. Vei ah ralhrang hna nih a kan rawk dingmi hi a man tuak khawh ding si lo. A man a tam tuk. Kan ram an hngak ngam lai lo. Zeicahtiah a um ning cu pei fiang tuk kan hngalh ko cu. Vei ah hmunrawn ah, kawlrawn ah, khual a ram an khang dih, uh, dang vialte sinah zeitluk in dah harnak fahnak an pek hna ti cu fiang tuk in a lang i hi bantuk dirhmun kan phanh ko lio i kan Lairam kan Chinram chanhchuah lo ding in um hi cu theih lo a thei lo bantuk um hi cu Pathian duhmi si lai lo ti hi nan theih cio ah chim ka duh. Chim ko selaw te kan upa ti cu kan i ti lo nain kan no rih ti cu kan i ti nain kan nih ṭhirual pawl hi te a hlan lio i thil a cangmi vialte a thei rihtu kan si. Cucun mino nan chan zong kha zeidah a lawh ti kha theitu zong kan si. Chan a komhmi karlak ah khan kan um. A liamcia caan ah kan fanau le nih nan theih lomi, Chin mino nih nan theih lomi vialte zeitluk in dah kan rak theih i, zeitluk in dah kan rak tem cang i, zeitluk in dah Lairam a khua kan sak timi vialte kan theih pinah cucun hi pin lei zong ah hin kan fale zong nih hin ramdang ummi fanau le zong nih hin kan miphun kong zong hi theih ve awk khin an si. Atu ahcun khi mah kan a nuam ah a za ko timi thinlung nei bantukin khi thei loin a ummi zong tampi nan um caah hihi a si awk a si lo. Kan miphun tuanbia hi a ṭial te dingmi nanmah nan si. Na ṭialtu ding nan si i a liamcia caan vialte research a tuahtu ding nan si, hlat a tuahtu ding nan si, zeitindah harnak kan tuar le zeitindah kan um ning a si timi kan miphun tuanbia nan ṭial tik i nan rel tikah khin nan celh te lai lo. Zeicahtiah cun atu i kan tonmi thil vialte hnuah tuanbia cang lai i cu tuanbia cangmi cu tuanbia ṭhan maw ṭial awk a um lai maw, tuanbia chian maw ṭial awk a si lai maw? Atu ahcun inn le lo vialte a rawk dih cangmi le khuadawh khuaṭha tiah Thlantlang hna zong aho paoh zong nih kan uan ngaimi inn lo vialte inn lo ṭhaṭha zong khi tluk in a rawh dihmi le a hlan i a ṭhat lio kha vei ah media YouTube ah a hmun peng ko ṭung lai i a rawkmi kha a hong lang fawn ṭung lai i cu tikah zeidah kan miphun nih kan ton? Falam ah a si ah, cucun hmun dangdang a si ah, Tidim te hna zong a si ah, khoika paoh ah ralhrang biatak te an cawlnak hmun ah vanlawng in innlo vialte an rawk, mindat zong an rawk. Keimah pumpak hi vei ah Mindat lei zong ah thlanglei Laitlang ah 2015 ah khan ka tlawng ve cang. Kan tlawng cang. Zeitluk in dah Kanpalet a ṭhat, zeitluk in dah Mindat a ṭhat, Matupi ai dawh. Cucun Rezua te hna zeitluk in thla dawh, Eastern area i Zotung Kankaw area ummi pawl zeitluk in dah khuansak an ṭhut dir. Kan miphun sining vialte zong kha a nuamhnak vialte zong kan hmuh. Cuti ṭhiamṭhiam in chak Laitlang lam cu chim hau lo kanmah khua kan sak i rian zong kan ṭuannak hmun. Cucun khi kum fate hmanh i tlawn ding i kan i timhmi hmunhma a si i cucaah Cu bantuk dirhmun a nuammi chan vialte kha kan fale nih nan van hngal pha deuh lo i te kan chim tikah khin khi ah kan pale nih kan nule nih an chimmi hi tam deuh theih awk pe um hi ti zong khin nan hngalh awk a si. Cucun kha bantuk kan chim tik zongah hi pin lei ah hin kan tuanbia chia tuk in lang selaw kan miphun hi khi a lotlau ko dingmi dirhmun ah kan um ko ṭung ti zong van thei miphun a ngei lomi tiang dirhmun ah a cang khomi kan sinak hi van hngalh ahcun tuchun ni ah kan ram caah nunnak pek in nunnak thap in kum no lio caan caan a ṭhat bik lio caan mah zawn te lawng a ruat in mah ca ṭhatnak mah nuamhnak lawng kawl hawl a ṭhat tuk a rem tuk lio mino seino hna nih meithal i tlaih in ramtang ah hi tluk khuasik le hi tluk i harsatnak tangah ral an dohmi vialte hi a sawsawh in na ruat hrimhrim lai lo. Tuzan bantuk cu hlan vialte Chinlung media in siseh, media dangdang in siseh, phaisa pek a herh dakaw ti chimmi vialte khi tampi chim hau lo bakin ziah ka pek ko lo, ka pek bak awk si, ka miphun ca si, ka ram ca si ti khi nan zumh awk khi, nan duh awk khi a si hnga. Le cucaah cun tuzan ah hin si keimah kha caan tampi hmang ko law ti an ka ti caah caan kha a peh zong kan peh te lai i a voi nawl ahcun kan Lairam hi tlaihchan awk a sinak le kan tlaihchannak a ruang kha a chim zong kan chim ṭhan te lai i atu bantukin harnak tuar in nunnak pe nunnak i thap in kan fanu kan fapa hna ral a domi vialte hna tuzan ah upat kan a pek hna i tuzan ah hin nan tha zong chia hlah u law tu bantukin tlang kan aumi vialte zong hi fanu fapa nan hawikom nan miphun hawi hna nih kan theih khawh i kan lung a pem caan um lai. Kan Lairam hi hiti in a si peng lai lo ti zong kha chim ka duh le nolh awk ding a ummi kha hnu ah kan van nolh ṭhan te lai i tu cu caan karlak ah si dinhnak te kei cu ka van i din ta lai. Kai lawm. Kan i lawm tuk, kan kut kan beng pah ko hna lai. Ka hin kan pa konglam ka hin kan kan pa Pu Daniel Sakhong nih tampi chim cang i Reverend Dr. Sidu Kam kan miphun nih kan ngeihmi kan pa taktak si tuzan na chimmi hi ṭha tuk. Atu chimmi ka hin van hal ta colh ka duh i a tawi nawn zong van kan let ko selaw sau pah bia chim tak ban zong ba lai cu hla pakhat kan van ngai te lai i kan Chinram a tuarnak a tuar ning kha tampi kha tu kha na van chim i na van chim na van chim i kha kha kan dirhmun cu si i kha kha tu lio kan dirhmun bak cu si i a hmun ah rak fuh in ralhrang a thong rak an rak kai rih cu mu an rak kai i kha kha rak rak hmachon lo i rak dir onh lo ahcun atu kan Chinram dirhmun a let tam tuk khi a chia ding khi kan si. Hi cucu kan ralkap hna nih an kham cuahmah lio khi si. Cucu ramchung dirhmun. I kan van in hal duhmi cu kum nga kan van kal cang i ralhrang lei nih cun an thinlung an ṭhum bal lo i cu dirhmun cu kan si peng i hi ka van in hal duhmi tu cu ramleng lei i kan lungput i ramleng lei kan lungput te hi hi dirhmun i a dir liomi miphun a si rihmi nih mipi kan lungput hi zeitindah na van cuanh ning si ti te kha i khi kan thinlung hi a dor a dor deuhmi zong khi van lo ngai cu mu i a dor deuhmi zong khi van lo ngai i dothlennak kan tuah ka khan cun kan lung van tho tuk hna. Vaurong te hna zong a zan khat ah phaisa hna a ting te hna van lut he ti a lungthawh cio khi si. Nunnak pek ralkap nih nunnak pakhat an pek hmanh ah kan ralkap nih kan tuar ning khi rak fak tuk i atu ahcun kan dirhmun khi tampi khi a van i dangmi khi van lo pah le asinain ralhrang le dirhmun kha cu an thinlung kha cu ai thleng hlei lo i hi zawn ah hin kan lungput kha zeitindah ramleng lei khi kan dirhmun te hi na hmuh ning a si timi te kha hi ka van in hal duhmi si i teinak tiang a hmu kho dingmi miphun kan lungput a si khawh nak ding ca khan zeidah kan herh timi te kha minute pathum li zong van kan chap piak ko law zeicahtiah kan bia van sau ta seh zei kan ti hnga zeicahtiah a fair pah lo kan dothlennak hi keimah ka thinlung ahcun mu hitin chim ko ning a fair pah lo ka ti mino tampi nih nunnak an pek i atu ralram an um cuahmah ko i mino tampi ramleng ah nuam taktak in ummi kan um ve hoi. I fale nunnak tampi a liammi nu le pa an um cang. I chungkhar kan him ahcun tiah mah ca i khua ruatmi tampi kan um ve. Miphun kan milu le kan tlawm te fawn tikah hi a miphun huap i kan dohmi ral hi zei bantuk lung dah kan put a hau timi kha ka van in hal duhmi si kum nga kan van kal cang i kha zawn te kha van chap awk ṭha tiah na ruahmi. Si. Uh, se atu bantukin uh, se biaruahnak caan kan nei ah hin tuzaan ah hin langhter bik ka duhmi cu kan miphun hi lungrualnak le unity le dawtnak he kan neih bak a hau timi kha chim ka duh. Biaknak ah rianṭuantu kan si i kan miphun sining cu uh, biaknak lei in zeitindah i dawtnak le lungrualnak le Pathian ram kauhnak ca dingah kan miphun lakah kan Chinram ah zeitindah Pathian ram kauh khawh lai timi kha biatak tein uh, khua ruat i thlacamnak he rianṭuanmi cu kan si. A ngaingai lo ahcun biaknak i rian kan ṭuanmi hi ṭha tein Pathian nih a kan theihpiak i kan ram hi thluachuah a pek. Kan ram thawchuah caah cu biaknak ruangah cun Jesuh Khrih ruangah ramdang ah hin kan pha. Ruat hmanh law vawlei cungah US ram phan hi a duh tukmi tangka thong tampi pek in a rami tampi an um. Texas ah hin sau ngai ka um i Texas i sizung i chaplain ka ṭuan lio ah micheu khati i Texas ramri i a ummi pawl, ramri na hong lutmi pawl, Texas nilin lakah tidin awk nei ti lo, a cheu vei ah an rawl ek cang, tidin awk um ti lo, ni nih a le linh tuk hna. Minung a bu in 30 40 burbuk tangah an ruak an charmi hna an um ṭheo. Cucun vei ah mi cheu cu an ba tuk cang i tlanglawng lam cungah a itmi hna an um. A lumnak si caah rul hna nih a cuk hna, rul hna nih an thi. An i ṭhangh khawh ti lo caah tlanglawng a rami nih tlanglawng nih a rial hna i cuticun a thimi an um ṭheo. Cucu sizung ahcun mi cheu pawl khati i chanhchuahtu ngeimi pawl te ko salate an hong phanh el tikah kanmah nih khan an embassy zung kha kan pehtlaih piak hna mu. Nan minung cuka cun pha tucun cucun a si i vai ah harnak an ton caah ti kha an embassy zung ah kha office ah khan kan rak auh piak bal hna. Kha bantukin khi US ram ah nunnak pek bak he a lutmi a phanmi hi tampi an um. Kannih kan dirhmun hi ruat u salate ramdang ah kan pha atu ah cu vawleicung ramdang ah ramkip ah atu US ram ah minung thong sawm sarih le thong thum hrawng ti khin chim deuh si kan um ti khin ruah si. Australia tam tuk um a si. Cucun Europe ah um si, Canada a si. Cucun atu Malaysia tam tuk kan um i Malaysia lei tu cu ram thumnak ah an pet khawh lo caah khan khi khat lei kam in khi vei ah i dornak deuh an lo i sihmanhsehlaw a dang ram ṭha ummi vialte nih fiang deuh tein kan theih haumi cu zeitindah ramdang ah hin kan phanh khawh? Ramdang kan phanh khawhnak cu Khrihfa kan si ruang a si. Religious persecution a um. An ram ah Khrihfa mi hrem an tuar. Hrem an tuar ruangah maw hrem an tuar ruangah hin luatnak an herh, chanhchuah an herh timi khi kan si. Cu bak nih cun khi kan miphun ca rianṭuantu hna nih an chim tikah cun mi an hung lungfian tikah cun maw mi lung a fian tikah cun a kan lak i awl tein vawleicung ram ṭha bikbik a kan phanhter. Le cucaah cun atu ah kum 15 hrawnghrang te tiin kan ti la mu. Kum hra in kum 15 karlak te he rian ṭha deuh kan van ṭuan khawh zapi caah a si. Cu ahcun zeitluk in dah thluachuah tam tuk a kan pek Pathian nih. Kanmah tuah khawhnak kan rel ahcun kan palh la cu mu. Kanmah tuah khawhnak si bak lo cu. Pathian khaan piakmi to si kan miphun caah Pathian nih a khaanmi chung kan um ti kan hngalh awk si. Le sinah tu in atu ah ramdang a phami micheu nih chawva suingun zong sian awk a hngal lomi zong kha an um ve tak ko. Cucun kan miphun kong kha keimah kai nuam ah za ko timi zong an um ve tak. Cucun khi hi bantuk hrimhrim biaknak rianṭuantu cheukhat nih ah vai ah biaknak rianṭuantu Khati bantuk asiloah khi vai ah Khrihfami kan rian si lo hei ti bantuk zong in a ruatmi zong kan um ve tak. Le hi bantuk in van i forh haih tikah hlan ah khan cu emotion a ṭhang i thinphannak in a vei ah khi thil cu a si kho ne lo tiin ṭanlak kha kan van i tim nain kan van i hrihhawh i thazaang kan van chuahṭi ngai nain atu ahcun kum nga a van kal tikah a ngaingai lo ahcun kannih kan dirhmun hi a chia lei lam ah a panh bantuk kan lo. Le sinain keimah pumpak nih cun ka tha chia lo. Zeicahtiah cun vai ah hitihin cun ruahchan ngei nak a ngei lomi bantuk cu kan si awk si lo Khrihfami kan si Pathian fa kan si. Cuahcun ruahchannak cu kan ngei ko lai, kan ngeih awk si. Cucun hitihin vai ah kan fa kan nau le pawl khati Pathian thluachuah tampi dongmi hna zong nih hin tangka tampi nan pek khawh caan um lai ti zong cu kan zumh ko. Cucun Khrihfabu hrim pe a karh tuk cu. Khrihfabu a pe thawhlawm karh tuk cu. Million million pe Khrihfabu kip nih a lian deuhmi member zang a cung simi nih cun million pe ngah viar cang cu. Le cu caah cun hi bantuk i Pathian thluachuah tam tuk kan don lio i kan miphun zawn ruahnak thinlung zong a ngei lomi bantuk hi bantukin Lai lei kong van ceih i hi bantuk raldohnak kong van ceih i cucun kan miphun nih kan lo dih ṭung lai kan Lairam hi hngah awk tlak in um ti ṭung lai lo ti chim tikah thlarau rianṭuannak a si lo ti bantuk kha Pathian duhnak a si lai lo. Pathian nih hin Israel miphun a thim hna hi minung sinak an ram dawkaw pek hna cu miphun dawkaw amah sunpar ngannak langhtertu ah a ser hna cu a ngaingai lo cun vulei cungah kannih hi Pathian nih hin rian fialmi kan si ti hi kan Chin miphun hi kan cohlan bak a hau. Zeicahtiah nangmah zong na rum ahcun na neih ahcun thluachuah tampi na hmuh ahcun rian pekmi na si Pathian nih thluachuah an pekmi na si ti kha na hngalh i kei zong nih ka hngalh ve i lungrual le dawtnak he kan ṭan i a taktak ahcun aw kan lung ai rual ahcun kan Lairam cu a veng kho tuk ding dawh Chin ralkap vialte nan si cu lungrualnak hna ngei loin zei kan ti lai mah pumsa hei ti bantuk khi mah minthannak ti bantuk hna lo dengvang bantuk kan bu te he kan peng te kan area te ti bantuk phun in a ṭhen phun in kan um i khua kan sak tham ahcun retheih man kan nei lai lo nun kan thap man um lai lo kan dihlak kan a hlum i thazaang kan chuahṭi i kan i dawt i pakhat le pakhat Khrihfami kan sinak hi a taktak in kan lakah a nun ahcun Lairam hi aw ven khawh lo ding si lo. Zeicahtiah cun atu bantukin Pathian zumtu vulei ṭhannak kan cohlan a pei. Voi ah Kawlram ralkap mu ral an rak ka doh lio ah hlan i mu ral an rak doh lio ah hin Kawlram independent lai Laimi te hna ral biatak ten rak doh lio ah Ziah Lai ralkap cu Kawlram a chanchuahtu pen rak si cu. Innsing i Bible siang kan kainak, MIT siang kan kainak hrawng cu cu ral an rak ka dohnak hmun pe si ko cu. Sinain kan miphun caah Kawlrampi caah nunnak an rak pe nain kannih santlai lo miphun fate pawl cu teitu an si ti kha teinak ah min telh khi a kan duh lo la pe si ko cu ngaingai cu kanmah kan si. Cucaah cun a hlan te hin miphun santlai lo kan si ko rua ti te kan rak ruah ko nak hin Khrihfa kan sinak zong hi kum za le kum 20 le kum nga hrawnghrang hong pha pah cang i cucaah cun kan zoh a si ahcun kan miphun hi Pathian nih hi tluk in kum zakhat chung ah hi tluk in a kan cawisanmi cu Jesuh Khrih in a thimmi miphun kan si caah a si ti kha fiang deuh tein kan hngalh i kan khua kan ram le sining le zeicahdah Pathian thluachuah ka don timi kha fiang deuh kan hngalh kha a cu cang. Cucaah cun kan dihlak hi lungrual tein kan ṭanṭi hau, i dawt a hau. Cun thinlung kha cu hlan ah vei ah thawh le biatak thlak le keimah kai tel lo cun ram hi a him lai lo timi thinlung ngei in kan thawh cio a hau ti kha thawh haumi lawng te kan si cang ti kha chim ka duh si kai lawm. Atu kut beng ri hna si kan lawm tuk. Biaknak le rianṭuanmi kan pale nih tu bantukin fiang te an van kan chimh khawhmi hi dothlennak kan tuah lio ah hin a biapi taktak mi si i a van ba kho men i kan ka pa hi Khrihfa mi hna rian si lo timi atu nangmah zong nih khan na van chim chih i na van fianter chih i ti hi dothlennak kan tuah lio ah hin Khrihfa mi rian a si lo hi cu i thah i tuk i dennak a si ti bantukin phaisa thawh duh lomi le dothlennak ah i tel duh lomi an um timi kha tampi kha kan theih i ka hi nau chi zong nih khan nizan ti ni kha hi tlangaunak hlasak singer pakhat kan sawm i evangelist pakhat nih i tel hlah a ka ti hi cu Pathian nih duh lo Bible nih on lo a ka ti a ti le kha zong kha van chim i kha bantuk tete kha kanmah lak kanmah miphun lak ah hin a um pah lengmang i ramleng lei zongah mirum tampi nih dothlennak ah phaisa thawh duh bak lomi te hna zong khi um khawh a si i van huap i van chim ka duhmi cu kan tam tuk lo tikah Chinmi kan ningpi bak i thazaang chuah kan herh tuk lio ah hin cu bantuk ruangah thazaang rak chuah lomi zong an um i a phunphun in thazaang kha i fun khawh lomi tete kha si tawn i Bible lei in nangmah nih minute pali nga ten van chap ta ṭhan ko law cu cun ka bude sinah kan van kal te lai i Bible lei in hi ral kan dohmi dothlennak kan tuahmi hi a dikmi dothlennak si ti kha zeimawzat cu a fiangmi cu fian tuk a si ko fiang lomi tampi ka um khawh rih si caah kha zawn te kha nangmah nih van kan hrilhfiah deuh thazaang van kan pe ṭhan dingin upatnak he ka van in request tu ṭhan ko. Si kai lawm. Tuzaan ah hin van chim ka duh i kan zumh ning le kan theology cu Pathian rianṭuantu zong kan a dang cio ko lai i vai ah se kan nih hiti i Bible siang na kai i sianginn kan kainak cio zong a vai khat lo ko nak hin sihmanhsehlaw kan nih ahcun Liberation theology timi khi a cawngmi cu kan si le liberation theology cu liberal theology ti rumro in a ruatmi a theihpalhmi an um ṭheo. Laimi hi a biafang theih fian lo i kan hmanmi hi a tam ngai. Liberal ti kha a sullam hngal loin liberal ti ti peng hei ti bantuk conservative hei ti peng fundamental ti bantuk a sullam hngalh leng lo bia ai neihmi hi kan um tawn le khikhi phundang deuh in se van ruat loin liberation theology kan timi zong hi zeidah a si tiah cun Catholic pawl sinin Catholic priest pawl sinin a chuakmi bia si ko. Cucu harnak ral ruangah sifah ruangah mi nih ṭemṭawn a tuarmi vialte hna hi vai ah kum a sau tuk chan tam tuk a kal cang tikah hihi biaknak rianṭuantu nih hin kan zoh sawh awk hna si hnga maw tiin a chuakmi si dawtnak ah chuakmi si kan zoh sawh awk hna si lo hi cu kan doh a hau dinnak caah khi Pathian bia thawngṭha chimtu kan si cu caah cun hihi kan doh a hau ti i liberation mi an luatnak dingah mi zalonnak a chuah khawhnak hnga ding a ti i liberation hna hi liberation theology hna chuahnak si ko liberal ti rumro in vulei mi rumro in hi bantuk kan cawn ruah hong kan ruat lem hlah u zeicahtiah cun khi Pathian khamhnak kan timi hi dawhawh keimah zong hi te vei si cu Rengkun i BD MDiv ti an ti cang le ka ti si the salvation today se zeicahtiah cun Pathian khamhnak kan timi hi thlarau khamhnak lawng ma si pumsa khamhnak ai tel maw ti kha tam deuh research tuah in ka rak ṭialmi si Rengkun i siangkai lio ah. Le cu ahcun Greek holh in khamhnak kan timi khi sozen ti si i thlarau khamh ti lawng ah khin sozen a hmang lo. Pumsa in a dammi te hna zong khi khamh ti ko mu. Kut ke tlamtling lomi an dam zong ah khamh a ti ko. Ti bantuk khin a Bible hrimhrim zong ah khin thlarau lawng in damnak ti si loin pumsa hrimhrim in Jesuh Khrih nih khamhnak a pekmi hna, luatnak pekmi hna, damnak pekmi hna kha an um tikah kha vialte zong kha kan Bible ah khin ṭha te van zoh awk kha a hau i thlarau khamhnak lawng kha si loin thlarau in khamhmi hna cu pumsa in thluachuah vanluhnak kan hmuh ve awk kha si. Cucun sifak santlai lo tuk zong kan si awk si lo. Zeicahtiah cun Pathian nih pei a kan ser ning ah khan sifak tuk ding a kan ser lo i Pathian nih a sermi thil paoh a nei kho ding, a co ve ding in a kan ser caah vawlei cungah miphun nauta, miphun niam, cathiam kho lo deuh hrawnghrang i kan um lio caan ahcun kan thei lo hme cu. Kan thei lo cu teh kanmah le kanmah kong zawn pe kan i ruah khawh lo cu. Sihmanhsehlaw chan a van ṭha i hi bantukin Pathian nih thluachuah vanluhnak a van kan pek i fimnak thiamnak zong tampi a neimi zong fanau le zong si Pathian rianṭuantu zong kan hong um hna tikah a si kun ahcun thlarau lawng khamhmi si kha cu zei kan ti lai khamh lakah Pathian khamhnak a tingco lomi pe kan si lai cu. Pathian nih pumsa le thlarau in a kan khamh ti hi kan theih awk ahcun a biapi cem si. Cucun ti ko sala Lairam in kan chim ahcun kan Lairam cu uh, zeicahdah kan Lairam dirhmun hi kan chim ti ahcun Jesuh Khrih zummi bak kan si. Sinain kan Lairam ah zeitla dawtnak he ka zapi lakah a len khawh lo kan Chin ram ah tiah cun Jesuh kan zumhnak taktak kha a nung taktak lomi kha kan tam tuk ve. Laimi kha percentage in Khrihfa kan si kan ti ngai nain khi vai ah Khrihfa kan zumhnak tak a thei lomi hruaitu lila zong kan lakah khan tampi an um ṭhiamṭhiam. Le cucaah cun Jesuh Khrih min in daihnak hmuh ding kong le hiti bantuk thawngṭha in kan ram ser kan timi kan chim tikah khan a thei pha ve lomi cu kan um ko. Le cucaah cun kha bantuk a thei pha ve lomi nih cun zeitindah Jesuh Khrih kong he ka theih ve awk a si ti kha ruah ve hau. A bikin ram hruaitu zong nih theih hau. Zeicahtiah cun vai ah vawlei cungah Khrihfa simi ram can tam lo mi cu. Philippine khi Khrihfa si Catholic an si. A ram in a miphun in a state bakin Khrihfa simi cu kanmah Chinram si cu. Le cucaah cun ruat hmanh law ti Chinram kan ti le thongkhat le zakua le kum 37 ah British nih India le Kawlram le cucun Bangladesh he ti ko sel ram thum i a ṭhen tikah Laimi Chinmi kha hmun thum ah ram thum ah a kan ṭhek le dakaw cu ram thum i ummi vialte cu Khrihfa kan si dih cu. Zeitindah si khawh? Ram khat tal ziah Khrihfa si lo an um lo. Mizoram tal ziah Khrihfa si lo an um lo. Asilo Mizoram Khrihfa si hna selaw ziah kanmah Lairam tal Khrihfa si lo zong kan um ko lo. Si hlah. Bawm ram ah Bangladesh ah ummi Bawm pawl zong Khrihfa an si. Cu zong cu dawkaw kum 2017 i International Chin Christian Youth Conference zong kan rak tuah i Laimi ai timi Chinmi ai timi ram thum i ummi vialte tonnak cu minung thong nga rong hmunkhat ah Pathian kan rak thangṭhat ṭi te kha si cu. Le cucaah cu a fiang bakmi cu tuchun ah hin vei maw Pathian hi hnulei kan si asiloah Pathian hngal loin kan miphun hi a kal kho lo. A kal ah cu rawk la. Kan theih awk a si. Le kha ca khan rianṭuantu biaknak rianṭuantu zong nih kanmah kan si khawh ruangah kan si kho lo hi ti bantuk dirhmun kan pha lo Pathian ruangah a si ti kha cu kan ti cio le a ti lo kho zong kan um ve. Le cucaah cun a bik in ram hruaitu ca nan ca zong ah kan ti hna la mu. Ram hruaitu zong nih ah Pathian lo in cun ral kan tei la lo ti zong hngalh a hau ko cu. Zeicahtiah Israel miphun sin pei kan theih ko cu. Zeicah ti Israel miphun pawl hna kha Ammon mi le Moab mi le Khati i Sinim pawl nih Jerusalem i siangpahrang a ṭuanmi mu Jehoshaphat le Judah mipi pawl doh an rak timh hna lio kha kan chim lengmang cangmi si. Chanrelnak pahnihnak a ngan pakul hleinganak ah mu. Khakha zeitindah rak si kha? Kha bantukin ral an ro an rak doh lio ah khan an rak ṭih tuk i Jehoshaphat nih cun Israel mipi a auh hna i Pathian sinin bawmhnak kan hal lai a rak ti hna, rawl zong an rak ul kha ti bantukin thla an rak cam i cuti bantukin Jerusalem khua le Jehoshaphat i a ralkap vialte lak le tei ding ai timmi hna Moab mi le Ammon mi pawl cu tuk hau lo in dawhawh anmah le anmah khi an a kap i khatikhan vai ah ral cu an rak sungh cu. Cuticun anmah doh hau loin ral tu ding ai tim ve ko mi Jehoshaphat le a ralkap cu ral tuk hau loin ral an rak tei cu ah. Atu kan chan ah dawh a cang ve ko cu ka chim lengmang cang kha kei ka chim tam ngai. Syria ram i ral an rak doh lio kha Syria le vei pawl Israel pawl mu Arab ram pawl an rak doh lio hna kha kha lio ah khan Syria ṭheng hi Golan High timi ah hin 1400 bak kha an rak phan cu mu. Israel cu ṭheng lawng te 1400 in kah i kan tei lai, kan lak dih lai ti bak ai timmi kha anmah le mah ṭheng anmah ṭheng le ṭheng cu an kap ciammam le Israel tuk hau lo in dawhawh. Golan High cu cu ṭheng a rawkmi pawl cu kan len lio ah hin hmuh khawh awk si cu tourist guide a kan chimtu nih cun dawhawh zoh hmanh u khi khi pawl ṭheng khi kha bantuk ral kan a doh lio ral doh lio i anmah le mah na kai Syria pawl khati khan an rawk dih mi an si ti si le kha lio ah khan Israel nih tuk hau lo anmah le mah an rak palh ko cu. Le cu caah cun mahi ka zawn ah hin vei cu zei kan ti lai hika hin Jehovah Jehoshaphat zong nih khan te kha bantuk ral an rak teinak he a van i pehtlaimi cu hika zawn ah vei ahcun ral dohnak cu keimah ta Bawipa nih a ti timi kha si. Le mahika zawn ah hin raldohnak cu Pathian nawl a si kan ti tikah khin vei ah atu Lairam i kan tonmi ral hi doh lo dingin Bawipa kan rinh la ti awk kha ṭha hnga maw timi khi zoh awk a si. Van ruat hmanh u selaw te atu i ral a thong thong hong kaimi khi kan ralkap hna nih a ngaingai lo ahcun atu tiang an kham khawhmi hna khi kan ralkap cu an tlawm ko cu deuh ah maw hriamnam ah cun dang fawn ko cu sihmanhsehlaw kannih cu Pathian dirkamhmi bak kan si caah maw Pathian dirkamhmi bak kan si caah hin Pathian zumhnak te he tu thlacam i kan ralkap hna kha an herhmi kha tlamtlinh tu kha kan rian si ve ko. Jehovah Safet nih kha bantuk ral a tei bantukin Israel ram zongah Syria pawl cu tei in an rak um ko i Pathian ai phuan ning hi phundang a si le kan tei la lo timi thinlung si loin vai ah kan tei hrimhrim lai timi Pathian thawng kan tei lai timi cu kan message kan aupi dingmi cu si hrimhrim ti kha kei cu ka chim duh bak. Le cucaah cun ka ti ko kei cu atu bantuk i thil a cang ko cangmi kan Lairam rawk dih ding a kai komi Kawl rawl hrawng ah khua kip ah si kan rak tlonlennak hi te ko seh mu Hmandaw hrawng te hna khati hnachawng hrawng te hna ti bantuk an rawk viar cang i cucun Kawl rawn khua hrim Kawl khua hrim an rawk dih i an hong kai ahcun Lai khua cu zei hme an rawk lomi cu khua hnih lawng pe tang ko hi si lo ma cucu si le cu ta cun rawk dih ko lai i mi zong nih kan hngah ngam lo ding ṭungmi cu ram zong kan sung lai cucun khi kan miphun a zaam kho lomi nih khan an tuar tuk lai kan celh lai lo a man tam tuk lai Cucaah cun kha vialte man pek hau loin Pathian bochan tein zeiti si hmanh ah raltuk timi biafang he vai ah kannih nih hin ral kan tu lo kan i defend a si. I defend tu a si. Hong kan kap hna lah selaw zeiti hmanh kan ti hna sa kan kap hna la lo. Midang kha zeitihmanh kan ti lai lo. Kan i defend nak tu khi si. Mah le mah defend loin uh, hong ko hna selaw ti i na ral va daw tiah kan ral a kan thattu dingmi ka hngawng ka cik ko tiah hriamnam he fei he nam he kan fuhmi kha i chit khawh awk ding khi si hnga maw? I chit u selaw mihrut pe kan si lai cu. Cucaah cun Pathian nih a kan chimhmi bia kha vai ah khati bantuk i tuar menmen ding kha si lo. Ṭha tein Bawipa bochan in kan i din fen khawh i a ngaingai lo ahcun miphun kan miphun hi Khrihfa kan si caah Mahhi tan ah hin ral kan tei ahcun mi nih an hmuh te dingmi cu Pathian zumtu an si caah a si ti tu kha a si te lai. An ṭhawng le an fim le an thiam le meithal ṭha an nei le ti kha cu a si te lai lo. Le cu cu ṭang na si law ral cu kan tei lai ti cu kei cu ka zumh ko le ti. Pei ah si khawh chungin aho paoh nih kan ṭan i kan miphun kha Pathian nih vawlei cungah Himalaya tlang tlangthluan pakhat i khuasami kan miphun i Khrihfa kan ser caah thim vemi miphun kan si caah minung thong tampi zong ramdang ah a kan phanhter i hi vialte zong hi ruat hmanh law keimah ka tuak ning in cun ramdang i vei ah US le a phami le khi Australia le Europe a phami hi 14% rong Laitlang a hngaktu 14% rong dawh kan phanh cu. Cheuhra cheukhatnak cung dawh kan phanh cu. Atu hiti ram a buai hnu i Lairam a hngakmi in percentage lak bang ahcun vai ah zakhat ah 20 25 hrawng kan si lai cu cangah 30 hmanh kan si lai. Cu tluk tiang kan um i hi bantuk lio caan ah hin ramdang kan phanh hi kan miphun chanhchuah dingah Pathian nih a kan fial si hnga lo maw? Ol tuk in pe kan thlah hi harnak kan tuar nak kha caan a tawi dakaw. Malaysia harnak kan tuar caan kha tawi ngai dakaw. New Delhi kan tuar caan kha tawi ko dakaw. Hika ram ve ṭha tein ol tein kan phanh cu. Le cucaah cun Khrihfa kan sinak zawn in kan Bible zong nih khan fiang tein a langhter ko i si biakam hlun a bik in biakam hlun bang hna cu ral i dohnak le khati bantuk Pathian ṭhawnnak a langhnak cu ral dohnak in a lang lengmang i amah nawl a ngai i amah a upat i amah a ṭihzahmi miphun nih cun teinak an hmuh peng i Pathian ṭihzah loin an kaltak paoh ahcun miphun santlai lo te zong nih an tei peng ve fawn hna. Le cucaah cun kan miphun hi ṭha tein kan zoh a hau i kan miphun Pathian a ṭihzahmi miphun kan si ding kha a biapi tuk cang caah raldoh kong hong chuah tikah cu atu cu kan Lairam CCOC rianṭuan lio ah minung pasarih nih nunnak an pek i thlang Lairam vialte Pathian nih van arfi bang khatikhan ceunak cu a van phanhter i nihin ni ah thlang Lairam zongah Chin ram zongah Khrihfa tam ngai zong an van um i kan ram hi dirhmun a hong phanh hi thisen in cawkmi pei kan ram hi si ve cu. Cu thisen in kan cawk i nunnak kan pale vialte zumtu ṭhing vialte nih harsa tein Lairam an rak dirhmi hi kan zoh sawh awk cu si lo cu teh. Kan kilven cu kan rian a si. Pathian nih kilveng dingah khan Lairam i harsami vialte fanu fapa vialte hna cawmkeng kho ding ah khan hi ka ram ah thluachuah tam tuk a kan pek i hi thluachuah tampi a pe i atu zan ah kan van rel lengmang tawn mei Chin Chinland Club pawl nih khati bantukin level pali an ṭhen i pek ding an ṭhenmi vialte hna zong kha pe ko u nan ngaichih lai lo. Bible nih cun a siangmi cu chap chin ding kha a kan chimhmi si ko. Le cucaah cun Pathian hnu kan chit lai lo. Pathian nih a pennak ah a thim vemi kan ram he hnu kan chit kho lai lo. Zeicahtiah cun kan dam ko i hiti bantuk Pathian nih a kan kilven ko ahcun ral zong kan tei ko lai. A ṭha bik in ral dohtu he kan i tel ve hau ti kha chim ka duh. Si kai lawm. Kan i lawm tuk kan van beng hna lai. Bia van hal thluahmah ka tim lo nain tuzan kan bia hi kan speaker chimmi hi a van ka thaw tuk i ka van i lunghmuih tuk i ka van lut thluahmah i ka van hal thluahmah i caan zeimawzat kan van hmang manh. A van chimmi chungah ka lungtling tukmi cu hihi ral kan dohmi hi dohthlennak kan tuahmi hi biaknak lei Khrihfami rian a si lo timi ah khan question ka van tuahmi ka si i kha ka van ka lehmi te kha ka lungtling tukmi van comment ta ka duh i Khrihfa rian timi hi khamhnak a hmu rih lomi nih khamhnak an va hmuh nakhnga rianṭuantu kha Khrihfa rian ti usulaw a hlei pastor rian kha hi khamhnak timi kha thlarau khamhnak lawng si lo timi a van chimmi chungah khan kan lung van tling taktak. Kan thlarau lawng kha Pathian a kan khamh lo i kan pum zong hi a kan khamhmi kan si caah cu kan pum ralhrang nih thah dingin nawn ning dingin a kan timtu ralhrang sin i kan i khamhmi rian kan ṭuanmi kha dohthlennak ti kha si i cu zawn ah cun pastor nih khamhnak rian a ṭuantu Pathian rian ṭuantu nih biatak tein thazaang pek a herhnak kha tampi kha van fianter kha zawn kha topic te lawng kha van hal usulaw van sermon usulaw tampi a chim khawh lai i kha kha kan fiang tuk hnga. Cucaah cu kan comment nak tete hmanh ah hin a fiang lomi an um rih timi a langhnak cu pastor rian a si lo. Pastor nih cun cuticun cuticun tiah a rak chim au khuang tuk kha tampi kha kan um i tuzaan a rak kan ngaitu tampi nih hi hi kan fian ka zum i kan kan speaker nih fiang te man kan chim fian mi kha kan i lawm taktak. Cun a chapmi dothlennak kan tuah lio hruaitu kan pale zong nih Pathian hnu kan chit si ahcun teinak kan hmu lai lo timi zong kan chim chih i a biapi mi lawng te tuzaan ah hin a thar in a van kan fianter kan i lawm tuk sunglawi hringhran. Siseh, a van ba lai i hla van ngai ta usih law hla kan van ngaih khawh in kan kan pu de sin kan van kal lai i tuzan kan special guest nih a chimmi chungin amah nih reaction pek a duhmi tete a si ah cun pakhat comment ah kan Chinlung media i kan i bochan taktakmi tlangval Mawng U nih van halmi te kha um i zan chiar te phaisa thoi tuzan zong hi nau cin mong kha hmaisa bik phaisa thawh si rua ka ti. Tuzan zong van thawh ṭhan i zan khat hmanh hi a hrelh rih lo ti kum kum thar ah mu nikum zong khan a thawh bik ah khan ai tel fawn i cucu a van halmi te kha comment an van hmu ve hnga dek maw. Mara ram ah AA le MDF an um ruangah dawng za le dawng 30 Mizoram ral an zami hi vialte hi Chinland Council nih CC nih nan zoh sawh ko hna lai maw, zeiti tal in ṭuanvo lak nan i tim lo maw ti kha si i kha zawn ah khan kan pu de nih deuh nih van kan let te selaw ti kha ka van chim chia duh i nau cin hana nih hla van sam sa selaw cu kan farnu chinchin nih van update te lai i kan hana hla sa ding van som tar seh. Ai lo siseh, kan bia ṭha tuk i tuzan hna cu bia lawng in vun kal ko seh ti ka vun duh ngai na tein bia le hla ti si ca kan pa zong a ba lai caah ka a a hla fung khat te ka van sa ta lai i nizan ti ni te i hla thar ka van i chuahmi te kha si i Canada ram ummi Pu Ngun Cung Lian nih a phuahmi si i ṭuanṭi hawi an tling ti lo timi si lai. Thank. kut kan beng lai. Uh, tuzing, tuzan kan farnu han ah hlasakmi hla ṭha taktak a si. Amah belte van ngaih ah a bia ngaih ahcun hla ṭha a si ko nain khi kan dirhmun te khi si ngaihchia taktak. Hi hnarno bak hi a ṭam i a phuahtu kha nau nau Chin kanmah Chinlung mi nih rak ṭhu tawnmi CNA ralkap hlun te kan pa kan u Ngun Cung Lian si. Ram ṭha phak hnu zongah ram a daw taktak mi hi cu heh ti a hla nan van hlawi rih cu mu kan ram caah an um sawh kho lo caan an van ṭial heh tiah bia nan chim rih i chawva zong heh tiah thazaang chuah kha si. I kha hla van ngai ah khan khi keimah zong khi tampi khi ka thinlung khi zeitin dah khin van um i vai ah tuzaan i rak kan zohtu mipi vialte hna zong a thar in van i hlau ṭhan hna usih ti kha ka van nolh ta duh ve. Hi a hla bia kha nan rak ngaih cio lai i zeitluk in dah mino tampi nih kan ram ca nunnak an pek cang timi kha chim lengmang hau ti lo kha kan dirhmun nih kan langhter mi si. Kan bia zong nih langhter, kan hla zong nih langhter i kan khua zong nih langhter cangmi kha si. I hi lio hin kan zapi tein daithlan awk ṭha lomi miphun kan si. Pumpak cio chungkhar cio zong hi ral a do cuahmah mi miphun kan si, a tuar cuahmah mi miphun kan si ti kha a thar in van thei ṭhan in thazaang la in lungrual in thawng ṭhan ding in van i hrim hna usih ti kha kha hla kha van comment tak duh. Asile kan pute sinah caan kan van pek lai i kan speaker chimmi tete kha tampi amah direction tuah a duhmi zong um lai i cun bia kan van halmi zong kha van kan let ding upatnak kan sawm si. Atu nai i hena a sakmi hla kha hla ṭha tuk si a phuahtu kha Pu Ngun Cung Lian Canada atu i Canada ram i Chinland Club chairman a kan ṭuanpiak cuahmah mi si. Ani hi CNA ralkap a hmasa bik Kachin ah a rak kalmi ah aa tel. Ralkap 70 i aa tel lawng si loin a hmasa bik ah hliamhma bom nih rak puah i hliamhma a rak tuartu a rak tuartu a hmasa bik tuartu si i a cungah zungzal in kan i lawm. Nihin tiangah a si khawhnak hmun paoh in kan dothlennak ah aa tel i a hla phuahmi ah khan zeidah a lang colh ti cun zeitluk in dah kan miphun le kan ram caah an rak tuar tawnnak an rak theihnak vialte kha a vun lang lawng si loin zeitluk in dah a siaher rih i zeitluk in dah rianṭuan a duh rih timi kha a hla khan a lang. I mah ca cun kan upat kan i lawm. Kan hawi le dang vialte zong makai CNA ralkap chuak hi tampi kan um i ram ṭha atu bantukin rak kan zuam piak dih u law car kan ṭial piak u nan experience vialte cun atu bantuk hla zong rak kan phuah piak u car kan ṭial piak u cun atu kan si khawhnak lam paoh in atu Pu Ngun Cung Lian bantukin Chinland Club fundraising le mah le khua cio ah rak kan telpi u timi kha kan vun in sawm hna. Cun hla hena zong na aw ṭha a sak na thiam. Cun a hmasa i Cincin a hla mi tampi nih an zum kho lo timi hla kha kum khat ah voi khat ka Facebook ah ka share mi si. I mah hla kha sermon pakhat thawngṭha chim sermon pakhat tluk ah khan ka ruah. Sermon hmanh ah a ṭha tuk khi mi tampi nan zum kho lo. Reverend Tir Uk nih phuahmi si. I tuzan hi biapi hlapi taktak kan ngeih khi puaici taktak si. Khi Mirang nih a big time ti si. A caan cio ah a big time timi cu atu bantuk kan pa kan u la pawl nih kan miphun sining vialte khi an hnu he a hmai he zoh in zeidah kan si zeidah kan cang zeidah kan kal rih lai timi kan pa Reverend Dr. Si Dukam nih a vun kan chim tikah a fiang tuk a fiang tuk. Mah kha cu a ngai rih lomi nan hawi le zong rak ngaiter cio hna u law YouTube zong ah kan chia lai i a zungzal ngeih khawh ding in khakha atu bantuk ral kan do hin do ko law ral rak tu ve u law ti sasaw zong in a tling thlu lo kan do awk si ti zong a tling thlu lo. Zei ruang ah dah why zei ruang ah dah kan doh timi kha a fiang tuk i biaknak lei perspective philosophical perspective in a vun chim dih tikah khin a fiang tuk a fiang tuk. Minung cu federal ram kan duh democracy ram kan duh a si tikah freedom of expression hi a um kan ti. Aho paoh zalong tein kanmah le kanmah kan duhnak kan chim cio. Aa elmi zong kan um. Khi aa si hnik tiang zong khi kan um. I thawngṭha an chim zongah phaisa kan kholh cang kai nan kut ah thisen aa neh kha timi zong chan hei um ko lai. An hmuh ning le an ruah ning kha chim cio ko hna sala chimnak nawl an ngei ko, ṭialnak nawl an ngei ko. I anai ah Columbus, Ohio kan kal i kan nu pakhat nih a ti mi cu hi bantuk hi an ti asinain kanmah zong cu an ti cangka i i thlen colh ding zong ka si lo a pawi ti zong ka chia ding si lo Khrihfa cu kan ngakchia te kan si cu i kan zumhnak cu atu an chikkhat te ka khan an rak chim ning cun kan i thial ding zong ka si lo zei dah kan tuah ti khi kan i fiang ko ti ka si i mah nih khan biapi ngai chim ka ti i zei ba zei ruangah dah atu bantuk ah hin dothlennak ah hin kan miphun vialte Khrihfa kan si i Khrihfa kan si ruangah thluachuah kan hmu timi zong kha tampi kan pa nih vun chim cang i i zei ca dah kan i tel lai lo i question a rak ummi kan kut ah thisen aa neh ma nei lo ti bantuk vialte kha atu a chimmi nih khan a vun phit dih a vun fianter dih a tleu dih vok thau te na khuasik i ummi kha tisa kan toi ki a then dih bantuk a vun tleu dih ma tu kha rak ngai cio law a biapi cu mipi khi kan si ko a chimtu nak khan mipi a ngaitu kha kan si mipi a ngaitu nih zei bantuk dirhmun in dah kan kan zei bantuk chimmi hi kan zum lai i zei bantuk dirhmun in dah atu bantuk kan dir lai timi kha fiang tuk fiang tuk in kan pa nih vun kan chim i kan i lawm tuk. I keimah hi tuzan hi Chinland Club kong le kan dothlennak kong hi tam tuk update tuah ding zong khi ka siang lo. Cu kan pa atu bantuk a kan ṭhutpi kum khat leng atu bantuk a vun chim bantuk i caan pe kho lo i a voi khatnak a vun chim cangka in kum khatnak a voi khatnak a kan ṭhutpi cangka in khi a veimi a ti a noimi mi vialte kha a vun then ding bantuk cang i kan i lawm tuk kan i lawm tuk. A tawite chim lo awk ṭha lomi pakhat belte cu thawngpang ṭha. Atu i kan pa kai kan ṭhutpi mi kan pa le pawl mah kan businessman pawl mah kan advisor Pathian lei rianṭuantu vialte nih CNF Chinland Club fund kawlnak ah hin kan thawh khawhmi kan ti khawhmi kan dirhmun aa khat lo caah level pali in ṭhen u timi kha kan chim lengmang i Malaysia kan kan ceih atu confirm kan tuah i Diamond Club Diamond Club cu kum khat ah thong 12 cung a pemi thlakhat thong khat in kha pawl kha Diamond Club member an si. Cun Platinum Club kha kum khat ah thong nga cung a pemi pawl kha US dollar in mu. Cun Gold Club kha thong hnih le zanga cung a pemi. I kanmah pawl hi CNF rianṭuantu vialte hi cu pek lo thei lo khi si. CNF rianṭuantu Chinland Club ram rianṭuantu hi cu kan zapi te in kanmah pawl zong hi check kan ṭial lang cu sang ngai cang. January thla ni hra khan kan ṭial cang, kan pek dih cang. CNF rianṭuantu cu. Cun kan miphun ramṭha rianṭuantu vialte cu atu i kan pa nih chim bantuk kan chim lengmang tawn bantuk khan thlakhat ah zakhat kum khat ah thongkhat zahnih pek cio ding kan si. Atu kan vun thawk i khua hnih kan kal, khua hnih kan kal i Columbus, Ohio le Canton timi Ohio State chaklei khi khi kan kal. I cu lawng hmanh ahcun atu hi Diamond Club member kha pasarih an vun i lut colh. Member pasarih kan ngei colh. Pathum pali hrawng hi kan i ruat ta rih lai among ta mi an ti. Mah member pasarih an min hi chim lo theih lo khi si. I kan vun chim lai i kum khat ah thong 12 pek timi cu phaisa tlawm si lo. An chungkhat Laitlang lei kua hna selaw, dawr te hna khi tuah hna selaw, an thilhram pawcawmnak si. Asinain atu bantukin atu kan pa nih chim lio ah kanmah cimhi dingah kanmah tha dingah a ra cuahmah mi kha kham lo in si kho lo. Mah khammi pawl kha ramleng kan umnak kip in ral do ve si. Kanmah kan kal khawh lo zongah kan phaisa nih ral va do ve si ti i thazaang chuah taktak in i a kan telpimi nationalist hero pawl an si. Mah hero kan hero pawl Diamond Club member pawl kha zeitindah uh, kan chiah hna lai ti cun signal group tha tein kan chiah. Ma kha a khan thlakhat ah voikhat CNF kan chairman uh, vice chairman ti bantuk kakuai usi cho kan GS ti bantuk hi thlakhat voikhat thlahni voikhat in baruahnak kan tuah lai. Atu kan chung i sining vialte kan chim hna lai. Zeicah thong hlei hnih pe cu nationalist an si timi kha thei khawh colh si. Cun a zei paoh thong hlei hnih pek khawh ding phaisa ngeimi kha cu management a thiammi tuaktan khawhnak a ngeimi an si caah anmah zong nih advice rak kan pe ve hna seh ti kha si. CNF Central Committee level in chiah ding khi an si. I anmah zong kha tang tein kan chiah hna i an min hi mi tlawm te an si ko caah pasarih lawng an si ti caah kan vun chim ko lai i Pu Ceu Thuan Mang Laitlang a khua cu Chuncung si i atu i Arkansas State a um. Cu cun Pu Robert Kio Run Kio si. Laitlang a khua cu Leitak. Atu hi Houston, Texas a um. Pi Ngun Thloi Cin atu Tokyo, Japan ah um. Laitlang a khua cu Thlantlang si. Cun Pu Tei Sang Lian Laitlang a khua cu Ruabuk a si. Atu Columbus, Ohio a um. Cun Pu Johan Hlon Ceu atu Dallas, Texas ah um i Laitlang a khua cu Leitak a si. Cun Pu Con Tluang Laitlang a khua cu Hakha Cobuk atu sushi dawr tampi ngei i Salt Lake City, Utah a um. Cun Pu Caw El Van Kentlung timi uh, si Jason pa kan ti i ani hi Laitlang khua cu Thau a si. Cu vial cu atu kan ngeihmi hna hi an si rih i an cung ah hin kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. A dang kan miphun ah anmah level i a ti kho ding tampi an um i kha zong kha uh, kan vun in leng te hna lai, kan vun in sawm te hna lai i timcia tein cun anmah lawng hi si lo uh, Platinum Club thong nga a lutmi hi atu hi pahlei nga hrawng pakul dengmang an um cang. A cheukhat cu thong nga kan timi kha thong nga ti loin direct in thong ruk te hna check a kan tial piak cawlhmi ti bantuk khan um. Cun Gold Club thong hnih le zanga hi cu an vun tam pah i Pathian nih kan miphun lungthin ah rian a ṭuan i atu bantuk kan miphun vialte atu bantuk kan zapi te kan thawh caan a si timi ah kan vun i thaw kan vun tho cio i lawm um tuk timi te kha a tlawmpal te update ka duh. Cun kan naupa nih a vun chimmi NDF le AA an ra i uh, Mara ram ah uh, inn 130 family 130 Mizoram ah an tli timi kha uh, kha bantuk kha kanmah CNF le Chinland Government Chinland Council kan policy hrimhrim ah kan miphun vialte cu khoika ram an um zongah Chin lu myo hman timi ah a te u in si si an nunnak si ah an khuasaknak an sining vialte zohkhenh ding ah kan i tim ko i zeizat nih kan zohkhenh hna timi cu kanmah kan phan khawh le phan khawh lo mi cungah khan si kan i tim ko timi kha vun chim kan duh. Cun Laitlang ah khan direct in defend kan tuah khawh lomi hna atu kan pa nih chim bantuk khan kan ral hi kaa hnih kaa thum in an rat tikah a thong in an ra. Atu kan zumhnak ah thong khat atu Falam le Taingen le Uibula le rak kai mi hmanh hi thong khat le zahnih hrawng cu an um rih ti kan zum i i kan ralkap nih he tiah an kham lio hna. Thla thum chung an kham hna. An rei thei taktak. Thla thum chung vawlei lak i i ral tuk khi cu an bat tuk nak ah khin an der dih. An taksa yong hmanh khi khi vawlei yong bantuk khin aa chuah dih cang. Kan tluk khin kan rei thei. Atu bantuk dirhmun kan phan tikah khan khattal lei in a zapi te defend kan tuah khawh lo thlu lo mi um i mah ruangah cun atu i Mara ram i family 130 a rami zong hi defend an umnak kan tuah kho hna lo. Asinain an umnak poah ah kan miphun a simi vialte kha cu ṭha tein zohkhenh humhim dingah kan i tim ko timi te kha a toinak vun chim u selaw tuzan cu kan pa hi tam deuh bia hal ding si caah amah tu sin tu a can vun pe ṭhan ko si timi kha vun chim ka duh. I amah hi atu nai kan vun chim thlu lomi kha Laitlang a khua cu Thau ṭhathiam ka si. Thau hi kan pa Reverend Sang Or cun kan pa Hre Lian Kio ti bantuk ma cun Pu Siang Hu Thang kan liam tak cangmi atu Dr. Cung Lian Hup cun Dr. kan lian tak cangmi Dr. Hei Vung Lian ti bantuk ti bantuk upa mifim tampi umnak khua si cun anmah hi nationalist an si tikah Columbus Ohio ah hin Pu Duh Cung le Pu Dawt Cung Lian te pawl Te Sang Lian te pawl hi kan an khua kha kan tlawng hna i an khuami paoh kha Columbus Ohio hrawng ummi kha tam deuh cu thau an si mu. Pek lo ding khi cu an i tim lo. Zeizat dah nan ni chung nan pek khawh lai timi kha. Asi an sin i phaisa va kholh le rian va ṭuan le va tlawn a nuamh ning khi. Kan miphun vialte a khua hi kan Chinram hi khua thong khat leng kan si anmah bantuk hin si dih u sih law zeitluk in dah ṭhat lai timi hi i ka chim duhmi cu mah ti an mipi lungthin ah miphun dawtnak a um ning pakhat le pakhat teirial ṭi usih ṭang ṭi usih ti lungthin a ummi kha atu i kan ṭhutpimi kan pa le pawl ruangah hin si an cungah lunglawmnak a um cun an thil tuahmi pawl ah hin atuzan cun tam deuh khin minung kong vun chim caan si an thil tuahmi hi amak tuk an khua hi ka va phan i Pu Ṭial Hmung he kan va phan i thau ahcun kan riak i thau pawng i atu i CDF Thantlang rafiang khem ah khan kan riak. Cu ahcun kan nau le pawl kha an rak tlung i kan sinah rak riak u kan ti ai kan riak lai lo thau ah kan riak lai. Kan nau le nih an timi cu ma khua hi khua dang an si. Khua tlunnak ca khua riahnak ca tiah inn ṭha tein rak sak i mah kha cu ṭha tein kan zohkhenh. Khual pawl kha a dang mi inn ah tlunter loin zalong te um hna seh tiin coka he ihnak he ṭha tein khi ṭeikhu khan phun khan tuahpiak hna. Kan Chinram ah thau lawng a si. I hi ho nih nan tuahpi hna ka ti tikah atu i a ṭhumi kan pa le pawl nih hin an rak hruaimi hna an tuah i kha bantuk vision an ngeih ning cun atu i an vision ngeih ning tuan deuh i an rak hmuh ning atu i Global Chin Youth Convention minung thong nga bak Bangladesh, Lairam, Mizoram, kan Chinram mu, kan Chinram vialte mino bu an tontermi hna kha bantuk vision kha mino bu an i ton hnu cun pakhat le pakhat unau kan si ramlak kan um zong timi kha practical ah kan kar i rak chim i ahohmanh nih kan rak tuah kho lo practical ah kan tuah piakmi kha bantuk le KC kha le KC tuanbia minung kan nun chungah tampi nih kan ṭial kho lo. Vision ngei taktakmi, a lung a ṭhawng taktakmi, thil ti kho takmi, tu kan pa le pawl nih tuanbia an rak kan ṭial piakmi si. Kha bantuk kha philh lo awk ṭha lo. I tu cu amah sin tu a caan pe ko selaw, ku cawn ka lawm e. Cin cin han ah nan hla sakmi ṭha tuk. Siseh kan i lawm tuk. Uh, si bia saupa kan van i ruah i tukha kan bu zong caan van ui deuh ui si lai i mah uni van halmi zong kha tawi tein fiang tein van leh ko i tlamtling ko. Cun ka hin update kan neihmi nau Cin nih Cin Cin van kan update piak ta selaw kan update rih rua lo ti ko. Tuzan hi US lei hi kan bia ngeihmi a thaw i phaisa thaw kan philh rua update pahnih khat te kan nei Australia lei hi van fonh in van update usilaw kan thut chungah hin update van pek khawh lengmang kan si. Hi donghnak lei zongah nan van thawhmi um ahcun update khawh lengmang si. Tu rak lutmi kha nau chin van update ta selaw. Siseh, US lei in Mawng U dollar 50, cun Australia lei in Pu Hniang Bawi dollar 100, Pu Roy Peng Nawl dollar 300, Pu Bawi Lian Thawng dollar 500 si i a dihlak in kan update khomi hi dollar 950 si i tuzan cu US lei hi dollar 50 te lawng nan i tel. Zeikhom sia lunglawmnak zapei thang tak in vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran Australia lei he US lei he petu vialte Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Cun zan fatin tlang kan au ah pel lo tein a lumsa ton a lumsa tertu kan ṭapa kan bochanmi kan upatmi mong u na cung hrimhrim ah hlei in kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih na tuahṭannak kip ah hlawhtlinnak he lam in hruai chin ko seh. Zan fatin te pel lo tein a petu a si i thlakhat ah zatuak in kanmah he zarkhat ah nithum a ṭhumi kan si i. pel loin a pek peng i thlakhat ah a tlawm bik dollar 600 a pemi a si Mongu hi. E a caan caan ah kan target aa laklawh caan ah 200, 300, 250, 150 zong hi a pek fawn. Hi bantuk caan ah cun dollar thong in a tlin caan zong hi um i upat lak awk a ṭha lomi khi a si. E kan i lawm. U John ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Tuzan cu hi a kan update piak tu nau cin nih US lei kha 50 lawng nan si. Zei khom a si ah a ti kha mu. Zei khom a si ah van ti cang le. Kan tlangau caan hi US lei bak kha a caan kha kan van i focus i kan au mi si. Le a kan zohtu zong hi US lei kha tam bik nan si. Uh, A donghnak lei ah voi update ding rak kan pe ṭhan te u. Zei khom a si ah a timi kha cu nan lung a ṭha bak lai lo ti zumnak ka ngei ve ko. Hi kan ṭa le pawl, kan u le pawl, kan pa le pawl tha zong chuah ṭhan ding in sawm hna. Sile ka hin kan special guest kan pa Reverend Dr. Sidu Kam sinah caan van pe ṭhan u selaw tuan deuh a bia hawi khan nak chim hnu keimah nih bia halnak tete kha caan ka van lak ngai i atu cu amah lei in chim ai timmi bia van peh ṭhan ding in musung ton har si i tuhin ah zi pakhat le cheu cu kan van ṭhu cang nain amah nih caan ui lo tein nazi pahnih le cheu zong kha kan ṭhu ko hi cu cun amah nih caan ui lo tein chim a van timhmi a van kan ruah ṭhan nak lai upatnak van sawm ṭhan usih. Si, tu tiang bia kan i ngai kho hna kan ti lai cu te kan ṭhuṭi kho hna i kan lawm tuk timi kha van chim ka duh ṭhan. Minung a simi paoh nih hin tinhmi kan neih lo ahcun kawl kha kan neih lo ahcun khi kan saduhthahnak kha kan kal kho lo. Le cucaah cun kan miphun ca tlang kan au lio ah hin zeitin in dah si hmailei ah kan miphun kan ram hi sersiam a si lai ti zong khi ruah chih bu in chunmang kan ti lai cu makha ngeih bu tein kal khi kan hau dih. Cun kan Bible cathiang ah Proverb ah fiangte chim ko mi cu chunmang a um lonak hmun ah cun minung an rawk timi kha a si. Cucaah cun atu bantuk i chunmang kan neih lo ahcun si hmailei kan kalnak ding khi khi zoh dawh lo ngai miphun zoh dawh lo ngai zong khi a si khomi kan si ti kha chim ka duh. I ramdang ahcun Pathian nih thluachuah a kan pek i khi khuasak tuntuknak ah harsa lo tein kan um ko. Le sihmanhsehlaw kan Lairam dirhmun, kan Chinram dirhmun zoh ahcun a zingzan zeidah ka ei lai timi kong ah khi umnak hmunhma ngeih lo he lungrethei tuk i a ummi khi an tam tuk. Minung nunnak ah hin thaizing kong a fiang lomi nun cu a har cem bak a si. Thaizing ka tho lai i zeiti rawl dah kan chumh lai, fangpawng zat dah kan neih, buri, tunin tun khat tun hnih lawng van neih i khati chungkhar rual te khuasak ṭhutdir kha khi ruah khawh ding si lo. Cucun CNA ralkap pawl hna chungkhar pawl zong khi khati khan van ruat hmanh hna u law te ti le rawl zong eidin awk tlamtling lo tukin ngakchia zong khati bantukin rawlṭam ti hal an um ko. Le cucaah cun hmailei ah zeitindah kan miphun kan ram a kal lai timi kha a dihlak huap in zoh khi herh ngaingai. Kei zong hi Mizoram ah Mizoram in khati kan ram tiang kha voi hnih cu ka tlung. Voi hnih ka tlung. December kum thong hnih kum 20 le kum hnih ah khan ka tlung ṭha ka tlung. February kum thong hnih le kum 20 le kum li ah khan ka tlung ṭhan. Le kan ram dirhmun cu Mizoram in kan van kal i Mizoram ah khati bantuk i camp te hna zong ah kan kal. Zeitindah khuansak an ṭhutdir ning ti kan hmuh. Cucun kan ram ah ralzaam te IDP pawl umnak te hna zong kan kal. Ti zong ṭha ṭhi, ei awk neih lo, inn le lo ṭha le sakpiak tu ngaingai kha kan neih hna lo tikah inn lo ṭha le um fawn lo, thingkung fa tete thing thing thingkung fa tete hna phun cop i khati inn sakmi tang i ṭhu dirmi pawl khati i thlantlang te hna van rawk i inn lo ṭha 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 inn ṭha ṭha tang i um pawl hna zong kha si i zaunak ṭha zong ngeih ti lo ti bantuk. phun tampi in cucu Thlantlang lawng hi si loin Laitlang hmun tampi ah kha bantukin thil a si dih tikah le zeitik paoh ah ralkap an ra kho, kan thaizing lai maw, kan kiptuh lai maw ti hngalh lomi dirhmun um cu vawlei cungah hin a har bikmi nun a si. Le cucaah kan miphun le kan ram caah hiti bantukin zeitindah bawmhnak kan tuah khawh lai timi cu van ruat hmanh u law thil hi minung pakhat nih tampipi bawmh hi a si kho lo kan ti kho lo sifak santlai lo zong cu kan tampi ve ṭhiamṭhiam i asinain mikip nih kut kan samh cio ahcun thil fate khin dawh thil fate cio kan thawhmi khi a van a hlum tikah khin vei ah thil lian ngan tuk ah chuah cu vei ah Khrihfabu in kan chim ahcun Khrihfabu kan dirhka hrawng ahcun thong 30 thong 40 hmanh kan pha lo cu aw. Le sihmanhsehlaw duhsah tete innchungkhar kip nih thluachuah kan van hmuhmi kan van hlum tikah a million in budget kan hmu cang ka timi zong kha chungkhar cio nih siannak ngei tein thawhlawm hna an pek i Pathian zumhnak an pek lawngah khan Khrihfabu ṭhangcho i atu ah kan ram sernak ca ding zong ah hin si mah nih khat zei kan ti lai khi vei ah zeimaw zat te cio khi kan hei pek ko ahcun kan dihlak nih kan pek khawh ahcun thil nganpi ah chuah ko. Tahchunhnak a langhnak ahcun vate kip kha ti tete cu an luang cio i tiva tete khan van i ser i an van kal i rili ah cun tiva lian tuk ah a cang. Khi bantuk phun khi si. Cucaah cun kei cu ka santlai lo ti hlah usih. Tlawmte cio kan thawh khawhmi nih khan thil lianngan tuk a chuahter i a tho duhmi tu si khi kan hau i ka thawh lo ahcun ka miphun a rawk lai. Harnak ka tuar ve lo ahcun ka miphun hi a him lai lo ti kha kan ruah bak ding khi si. Atu kum nga kan kalmi chungah ruat hmanh law kei cu te mino hi dawh ka zaang nan fak tuk cu. Lai lei i a ṭhat lio ah khan ka zaang a fak cemmi cu mino an si. Cu zong ah cun zeidah a si tiah cun ramdang a kalmi chungkhar nih cun cycle pahnih thum zong an chung le an neihter ko hna. Ram a ṭhat lio ah le inn lo zong Lairam hna cu khi ramdang a kalmi nih khan van sak piak seh inn lo ṭhaṭha zong ngeih si ko. Asinain ngaknu tlangval khi kha lio cu nikhat ah thong nga hlawh lio kha si le ti lam i lam cawh i lungden i khati lio khan nikhat ah thong nga hlawhmi in zeitik hmanh ah hawi duh a duh ve komi Motorcycle te zong ngeih ve duh ve i asiloah motorcycle ngaingai si lo hmanh ah cycle sawhsawh te zong ngeih a duhmi caah zeitik hmanh a ngei kho lo dingmi mino ka hmuh hna dawh ka celh lo cu. Lairam ka tlun ahhin aw ka tlung lengmang le. Le cucaah cun atu bantukin kan miphun hi hiti kan kal ko ahcun zei ah dah ai chuah lai tiah cun ralkap hna hi kan kham khawh hna lo ahcun khi sianginn zong kai khawh lo kan chan ning pi hin cacawng kho ti lo in kan um ruang ah hin te kum nga kan kal cangmi chung ah hin mahi kum nga chung chan hi dawhawh kan miphun dihlak lai a hlummi khati i Chinram a hngakmi caah cun mahi chan hi dawh mihrut chan ah an innpi a can la cu. Hi hnu kum nga hi bantuk an kal cun kum hra chungah ca zong cawng kho lo i fimthiamnak a ngei ti lo minung kha thil kha a hmu kho ti lo dingmi Pathian nih thinlung a pekmi cu a fim tuk lai nain hngalhnak i fimnak a ṭhang ti lo dingmi amah a ruahmi te chung kha hmaan bik i a ruatmi an si cang lai cu. Fimnak a karh lo ahcun minung kan sining kha thaw a bi te cu. Kan hngalhmi vialte kha tlawm ngai le midang nih tampi in hngalhmi kan tluk lo tikah cun kanmah tu lila kha fim bik hna kan rak rel tawnnak hi si cu. Le kha caah khan vei ah kan chan hiti bantuk a kal dingmi zong hi kan hmuh fian khi a hau ngaingai i cucaah cun kan i tinh dingmi cu atu ral kan do lai, kan Lairam lawng si loin Kawlram dihlak cu an ral a domi pawl nih hiti i si kan upa kan hruaitu hna nih an theih dih ko i zeitindah kan ram kan ser lai timi cu Lairam a ummi zong khi bochan awk bak an si cu. Bochan awk tlakmi lawngte si ko cu. Mifim lawngte aw. cathiam mi dawh an si cu ka ti i vai ah mi tampi hi university i degree ṭha ngahmi hna an si cu mu bochan awk tlak. Le cucaah cun ramdang a ummi zong nih hin aw khi kan ram chung a ummi minung hi bochan awk tlak an si ti zong hngalh pah ve kan hau. Anmah zong kha hong kan hruaitu si hna seh ti zong kha vei ah kan ruah a hau i ram chung a ummi hna zong nih hruaitu si ding zong kha an i timh ve zong cu a hau ti kha ka ruat. Le hmailei kan kalnak ding ah khan ram a ṭhat khawhnak hnga ding ah atu cu kan him a hau i cu kan him lo ahcun kan fale vialte sianginn zong kai ti lo. Cucun ti le rawl zong eidin awk ngei lo. Khati bantukin an kal peng ko ahcun zeitindah miphun a chambau i a hrutmi bantuk kan si ahcun zeitindah kan miphun pei rawk lai cu na celh ṭung lai lo ho nih dah kan celh lai cucaah cun ralzaam i Mizoram i va um peng zong khi a har tuk a har tuk zeicahtiah cun mah ram te um cu a nuam zeicahtiah a ngaingai lo cun aw ramdang kan umnak zong hmanh ah ruat ko hmanh u law te vai ah kan ram ngaingai hi a rak si lo ti a lang ngai hi aw Mu naturalize in citizen a ngahmi ca hmanh ah rammi ka si lo ti hi ruah bak ding si ko cu. Le si ca ti cun ram kan neihmi cu kan Chin ram lawng si cu kan neih khawhmi cu. Le cu ca cun kan Chin ram cu ṭha, khua caan a ṭha, ramdang i kan umnak bantukin aircon na hau lo. Cucun heat a hau lo, lumnak pek a hau lo, a kikmi kha a khua caan Pathian a ser ning tein ṭha, fingtlang a ṭha, far thing he dawh tuk in Lairam cu a um i cu kan ram hi zeitindah kan ser khawh lai i hmailei ah cun hi kan Chinram kan ti tikah nichuahlei Chinram lawng ka chim lo cu atu ahcun thlang Mizoram lei in siseh, Bawm lei in siseh, kan van i kom cang i zuet ah kan i ton caan um le zuet ram cung cu ai pit peng lai lo i ni ni khat ahcun kan i tong tam deuh zong kan i tong ṭhan lai i kan vulei hi dawhawh global village ti i chim lengmang mi kha vulei pi ah a ummi Laimi nih hin dawh Chinmi nih hin dawhawh khua khat um bantukin hman khawh khi kan i zuam hauh lai cu. Hmunkhat ah atu zanriah thaithawh kan hrawm. Sina belte in kan Chinram atu i East ah nichuahlei ah hi ralhrang hna ruangah thaithawh zanriah hmanh kan duhning kan i hrawm kho lo a cang i ram a ṭhat lio ah ziah kan i hrawm ṭung. Ramdang ummi fanu fapa nih nan nu nan pa kha ka nu ka pa rethei in rian rak ṭuan hlah u nan ti ko hna kha teh. Nan re thei hlah seh ti tluk in pe nan dawt hna cu inn lo ṭha ṭha nan sak piak hna. Tu ah a kaang kan timi zong hi inn lo ṭha ṭha a kaangmi hi ramdang nan kut neh dawh si cu. Le cucaah cun atu bantukin ral kan i kham khawh i Kawlram pumpi atu cu ral kan doh ning hi cu hlan ahcun tlangcung mi lawng nih khati bantukin zalonnak kan kawl i cucun federal democracy ca biatak tein kan cawl kan cang nain atu cu Kawl miphun nih an celh ve ti lo i cucun rammi dihlak nih celh lo caan a si caah hi lio caan bak hi ram dihlak nih teinak kan hmuh khawh ding caan a si. Hi pi nih kan hmuh lo ahcun te Kawlram cu North Korea nak ah a chia deuh lai. Zeitik hmanh ah Kawlram na tlung kho ti la lo, ramdang ummi vialte. Zeitik hmanh kan tlung kho la lo. Mu. Le cucaah cun hi bantuk ram si ding cu ho nih dah a caan um lio kan duh lai. Caan ṭha kan neihmi hi a caan an sining tein kan hman a hau i miphun dang nih cucun Kawl mipi Kawlrawn ummi vialte he hiti thazaang lak ṭi in zeitindah si ral kan doh lai timi vialte zong kha kan pale pawl nih a kan hruaitu pawl nih an cuanh dih ko i cu chungah cun kan ram te hi si ṭha tein kan kilven khawh ko ahcun kan fanau le siangkai kho lomi zong kha zeiti maw an siangkainak tete zong um lai. Cucun kan ram zong hi kan Chin ram zong hi ramdang ah a um deuhmi nih nan tlun lo caah a cheu tlung lomi nih cun ka ti ṭheo hna. Hlan lio i aw kum hra kum 20 a raumi Lairam in ruat hlah u ka ti tawn. Zeicahtiah ṭhen a phu lomi biaknak bu hmanh pei kan rak i ṭhen cu kha lio ahcun. Association chuah awk a tlak lomi pei kalnak lam um lo ruangah ke kal a har tuk le kan rak i ṭhen cu. Kei cu ka ti cu teh. Laitlang ah ka tlung pah lengmang le CACC BM ah Kum thong hnih le kum 16 ah khan vei ah Hnaring ah an tuah le cucun ka rak tlung ve i Thlantlang i ke i kal ahcun har tuk kan kalmi kha suimilam pathum hrawnghrang a si rua ka ti. Cu lawng kan rau. Atu bantuk a lam ṭha um selaw association zong kha kan i ṭhen hnga lo. Ke kal i khawmpi zong a rak har tuk ruang kan i ṭhen i kan i ṭhen tikah cun minung tlawmte cio kha ṭhan kan thiam lo i miphun fa tuk chinchap kan van i ṭhen lul ahcun zei pipa khi kan va si ti lo le cucaah cun ahohmanh ṭhang kho hlei hlah. Ahohmanh kha zohcho awk um hlei hlah. Cucaah cun khi hmailei ah cun atu bantuk i kan i theih lo ruang i ral awk ding lo hna kan ralmi te hna zong hi vai ah Lairam hna hi Pathian nih lam kan hruai seh. Federal democracy si tikah cun zalonnak kan hmuh tikah cun nuam tuk in dawh ramdang umnak in dawh Lairam i tlawn i inn ṭha te zong i sak i vai ah vacation kalnak ah ramdang ummi hna nih cun nan kal duh deuh te lai cu. Atu ah hin ti Pathian nih thlaw kan chuah le ramdang in Lairam ah tlun khawh khi zalong tein tlun khawhnak um reng selaw a tlung lo ding cu nan um bak lo cu. Nan tlung dih la cu kan tlung dih la cu. Lairam le vai ah US te hna, Australia te hna, Europe te hna kha kan komh lai i vawlei cung i khua kan saknak, kan miphun te Khrihfa biaknak lengmang in kan kom i kan hawi i cuticun hla thiang sak in le cucun thawngṭha in ai kom hawi kho tawnmi kha kan van i kom hawi ṭhan te lai i cucaah cun kha vialte mitthli he ngaihchia he ngaihchia tuk in kan ummi vialte kha ṭhat ṭhan um te lai. Ṭhat ṭhan um lai. Innsak zong hi hitin hi pin ahcun tam chinchin in thluachuah nan hmuh lai caah Thantlang hmanh zong hi inn ṭha deuh nan sak te lai i cucaah cun khua nuam tuk ah a cang ṭhan ṭhiamṭhiam lai. Cuti bantuk si khawhnak ca ding belte ahcun kan ram te hi a him i kan ram te hi nihin ni ah ṭha te kan kilven i vai ah si kan i bawmh cio i tlawmte cio i kan pek cio mi nih mu tam tuk thil a chuah bantukin thil lianngan a chuah bantukin mi zeipaoh kan ram himnak ca kan ram kilvennak ca hin i tel cio ding kha sawm ka van duh rih hna si kai lawm. Ṭha tuk aw, kun kan van peng pah hna si. Ṭha tuk tu hi nazi pahnih leng nazi pahnih kan van ṭhu i kan pa kan speaker cungah kan i lawm taktak i tuzaan bia tampi van kan ruah i mah zong van pa pah ko lai na donghnak lei te van panh ko cang usih hi pakhat te van hal chap i kan van ka van duhmi ka hin mah hrimhrim funtomnak timi hi a dirpi taktakmi a si i tuan deuh chim cang bantuk khan International Chin Christian Youth Conference zong kha amah hrihhawhnak in Lawngtlai te hna tuah a si. Cun tithlang lei Lawngtlai lei ummi kan unau hna zong choir group te hna sawm hna a sawm hna ti bantuk. Cun atu WhatsApp group zong hin International Youth Conference o velo ICC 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 way C group kha amah nih admin a tlaih i cu zong zong kanmah zong kha kan um cio hna i ka langhter duhmi cu funtomnak kha a focus bakmi si. Kan fun lawng ah kan thazaang kan fun lawng ah kan ṭhawng lai timi kha kalpi bakmi si. Donghnak van hal ka duhmi cu tu dothlennak kan tuah tikah ramchung a hriamtlai phu tampi kan um hna i hi kan kal ning tete hi kum nga chung na cuanh ning ah CDF tampi kan um. Hi CNA zong kan um i kan ral doh ning kan kar hlan ning hi Kawl holh van i hlan ta lengmang ko silo na ai ah maw timi te kha van hal ka van duh mi si hi ti kan kal ah hin zeitluk dah result hi ka beisei awk um i hin hi ti lo deuh hin teh zeiti deuh dah kan kal awk si timi nangmah i na chun mang ka ti ko la mu kha kha van kan share ta ṭhan ding ka van in sawm i cun ramleng lei hrimhrim zong supporter pawl zong hi kei cu Hakha ka si kei cu Thantlang ka si kei cu Cutlang ka si kei cu cu khua ka si ti deuh khin thinlung a um lo nak hnga hmunkhat i kan i fun chin chin khawh nak hnga ding chan saduhthah van kan share ta ṭhan ding ka van in sawm. Mm. Se kai lawm vai ah Atu lio cu khati a kan hruaitu pawl zong nih cun federal democracy a hmu bantukin phung le lam tuah in a kan hruai ko nain hmailei i vei ah kan si te dingmi tu khi a si. Sinain kha bantukin a hmanthlak le a pungsan neih cia kha herhmi si. I asina tu in kannih Laimi ṭheo Chinmi ṭheo kan ti cu a biaknak hmanh zongah ṭhen a huam ngaimi kan si le vai ah khin mah te lawng i mah bing te um khi a duh tawnmi kan si i biaknak i kan rak sining kha vai ah zei kan ti lai meithal tlaih a chuah tikah khan khi meithal tlaih a chuah tikah khan khi vai ah a cang ṭhan in ka hei ruah ko. Hihi meithal ruang hmanh a si theng lo. A Khrihfa sinak hmanh ah dawhawh khi tribal spirit ti phun kan neih peng caah Jesuh Khrih dawtnak le vel nih dawh kan miphun kha khi naihniam tein lunglawm tein i cohlang kho dingin a kan fun khawh lo cu. Vai ah a hlan ah cun atu cu kan van ṭha ngai evangelist le pastor hmanh khi ai cohlang setsai lo phun hna kan um cu. Pathian bia kan chim kan chim cio i le mu kha bantuk i soiselnak phun khi a biaknak hmanh um tawn i atu bantuk in hriamnam hna kan tlaih lulh tikah hin cun khati bantukin vei hi hriamnam tlaih timi hi a tlaitu zong nih khan tlai pat ti awk a ṭha ve lo le vawlei cung ah hin khi meithal tlaih hi power abuse timi khi khi a um ngai cu. Meithal tlaih ah khin lung a puami cu cun santlai lo kha ti mi sawsawh zong kha khi nawlngeihnak phun in ralkap uknak thinlung phun khin zoh sual ol ngai le cucaah cun Hiti bantukin kan miphun lakah i ṭhen lulh i meithai, meithal tlaih cu a ṭha lomi si ko. A fiang ko zeicahtiah hmunkhat te zeitindah kan i fun lai i ral kan doh khawh lai timi cu a herh bak. Cu lo ahcun ral kan tei la lo. Ral kan tei la lo. Kanmah le kanmah hna cu huat bak lo ding. Hmunkhat te ah Atu dirhmun cu federal democracy kan ti i mah le area hna ṭhawng ngai kal phun hi a cu deuh lo in ka ruah khi cu. Ral tei ding bak ah hin focus hmasat ding. Ka khuaruahhar ngaimi cu van lut ṭhan ning law zeitindah Min Aung Hlaing nih hin Min Aung Hlaing lawng hlah Kawl ralkap nih hi bantuk thinlung an neih i vai ah 1962 ni vun nih khi ram uknak meithal a rak laknak in rel selaw atu kum tiang cu 64 si cu mu kanmah kan chan si cu. Zeitindah hi tluk tiang i vawlei cung ram pawngkam vialte zong an ṭhan i Bangkok te hna zong an tlawn ve ko i Singapore te hna an tlawn ve ko i hmun dang ah hi tluk i ram a ṭhat i Kawlram te hna hi tluk chia i mu a kan hruai hnga timi cu khuaruahhar tuk khi si tiin ka ruah. Zeicahtiah vei cu hika ram ka phanh hnu ah hin kan hei thiam ngai lo nak hin Buddhism zong hi ka cawng ve. Vei ah ka cawnmi ah khan a ya nan ram ah rianṭuan ding nan si Buddhism biaknak cu Kawlram biaknak cu nan theih ve hau ten ti le cucu tampi kan hei thiam lo nain a fiang bak mi cu zapi nih kan theih ko mi cu vei ah hin khi thil sual kan tuah ahcun vanchiatnak kan tong ti cu Buddhist pawl nih an i cawnpiakmi bik si ko. Thil ṭha kan tuah ahcun kuhtu merit kan ngah ti kha a si. Atu dirhmun hi zei thla si anmah Buddhist Buddha cawnpiaknak in hi tluk tiang in minung harsa tuk i a kan tuah khawhmi hi zeitin hme Buddhist biaknak a bia ve ṭung i hi Buddha nih a cawnpiakmi hna hi kan tuah ve awk a si ti i sifak santlai lo zawnruahnak zong ngei lo i hi tluk a rammi a kan hrem hnga timi cu khuaruahhar tuk si. Nawlngeihnak timi power timi hi cu an cim kho lo le an cim zungzal lai ti awk ṭha lo i cucaah cun thim awk dang hi a um lo ca zong hin dahawh meithal hna hi tlaih a hauhnak si ko cu. Ai thleng kho dingmi khi a har tuk cu. Le cucaah cun kanmah kan Lairam te hna kan Chinram te hna zong ah hin meithal tlaimi zong nih hin lungfim hna kan hau. Hi ti te hin khi ka meithal te he ti te hin kanmah group te lawng um selaw zeidah kan chuahpi khawh la timi zong khi i hmuh pah zong ca hau ve. Le kan si ding ning le a ngaingai lo cun atu ralhrang hna hi kan tei ṭung lo ahcun ahohmanh luat hlei hlah. Ahohmanh kha meithal a tlaimi zong kha Mizoram hna zam viar hna hau ko la cu ramdang ah. Cu dirhmun kan pha la cu. Le cucaah cun kanmah le kanmah kan i dawt i hmunkhat te ah ral hna hi doh ding si. Ral kan doh ahcun kan tei lai. Zeicahtiah cun vei ahcun kanmah kan ti ram ko ko cu kanmah nih pei kan theih bik cu. Hi tluk in an hon ko zongah a bik in Pathian huhphenhnak si Pathian nih lam a kan hruai caah hi tluk in a kan kilven caah hi tluk in ralkap tampi in kai zongah si an neih chun te meithal in an i kilven khawh le mipi dawh kan kilven cu tu hi mipi dawh kan kilven cu hiti kan ti tikah khin anmah kong khi hmu loin an harsat hna zong tuak piak lem loin le kanmah hi hi hna um hna hlah selaw zeidah kan lawh hnga thaizing kip tu ah mualpho in kan um la timi kha dawh kan nu kan pa ramdang ummi nih cun kan chungkhar kan nu kan pa kan u kan nau hi harnak fak tuk an tong la tangka tam tuk man kha kan sung la hi pinah tangka tam tuk kanmah pocket money hman hau la leiba tampi tiang kan nung la ti tiang khin dawh ruah hau cang cu le cucaah cun atu lio i kan Lairam ah kan um ning cu meithal tlaimi zong nih khan lungfim a hau lungfim a hau zeitindah ral kan tei lai timi kha ruah a hau mah area te lawng hna kha i ser hi cu tuan tuk rih federal democracy kan van si cun nan i ser la tuah ning te hi nan hman la ho paoh nih zalong tein federal democracy kan si tikah cun mipi nawl neihnak kha hong um lai cucun mi tlawm nih khan a kan uk ti lai lo i mipi nawl ngeihnak in kan kal lai i area fate zong kha cucun a lian deuh he khan khi i dawt i daw tein khi Pathian nih a kan pekmi minung human right kha kan hmu cio lai cu ti te cun kan nung ding cu si. Donghnak lei zong a van si cang i donghnak khan i ka van chim duhmi cu Amos nih khan a rak chimmi bia he kan Lairam ah leng seh ti ka duh bikmi cu biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u a ti. A van peh ṭhanmi cu nannih Israel mi hna kum 40 chung ramcar chung i nan um lio ah khan raithawinak le laksawng nan ka pe bal hme maw? Bawipa bia seh. Mu caang 20 le caang sarihnak ah cun Damascus pin lei ah si va tan awkah kan ṭhawl hna lai. Nan ka pe lo, nan ka pe lo, zeihmanh nan ka pe lo, pe hlah, nan rak ka pe bal lo. Sihmanhsehlaw atu cu nan caah nan i sermi nan siangpahrang Sakkut le nan siasal Kaiuan nan arfi pathian hna cu nan i phurh hna lai i Damaska pin sal i va tan awkah kan ṭhawl hna lai a ti. Hihi bantuk hi kan Lairam ah kan miphun ah dinnak felnak a um lo i pakhat le pakhat dawtnak um lo i lungrualnak um lo i cuti in hi bantukin kanmah le kan tangte cio in kan cawlcangh ahcun De, Amos nih dinnak a ṭanh i dinnak a aupi i cucun zalonnak biading a ṭanhmi a sinak kha a aupi i hi vialte Bawipa ṭihzahnak kan Lairam um loin minung sermi meithal hna kha fak tuk in kan i tlaih sual ahcun ni nikhat ah Amos bia bantukin Pathian nih bia kan hal ve te lai i khoi ka thimmi hna miphun zeidah nan lawh kun ka caah zeidah nan tuah taktak Khrihfa sinak nan lang taktak maw dinnak nan ṭanh maw zalonnak kan timi human right tiah nan au lengmang mi hi a taktak in nan thinlung nan nunpi maw dawtnak nan nei maw nan nei lo hi teh ti a kan ti a si ahcun kum hi zat kan hruai hna i zeihmanh ah nan ka pe lo zeihmanh nan nunnak nih a chim lo nan nunnak nih a langhter lo cucaah cun sal ah va tang chin u Damascus hei lonh khin khi sal ah va kal ko u Syria rampi na va kal rih u law vei ah sal ah va tang u kan ti hna lai kan ṭhawl hna lai ti phun khi a chuah olte kan si. Le cucaah cun nihin ni ah hi bantukin Pathian nih a kan umpi lam a kan hruai i ral kan doh lio ah hmun khat te ah thlacamnak he bak ral do usih. Hmun kip i ummi Khrihfa simi le Pathian rianṭuantu hna zong nih atu cu aw chim lawlaw hau cang ka ti le tam ngai ka chim hi biatak tein kan ruah ṭhan a hau. Kan ruah ṭhan a hau. Kan ram le kan miphun hi Pathian nih a duh ning in si kan hruai ve i kan nun ve i kan ram ah hin mission rian ṭuan a hau. Kei cu ka te atu lio cu miphun dang sinah mission rian ṭuan zong a herh rih lo. Kan ram bak ah hin hi tluk i rawlṭam ti halmi an um. Hi tluk i harsami an um. Cucaah cun kan ram caah hin vei ah chawva suingun kan neih chun cu kan pek i rian kan ṭuan i kan mission cu kan ram ah hin a si awk si ko ti kha ka ruahmi a si. Cu zong cu tuchun ah tuzan ah hin ka van chim chap duhmi si. Pathian nih lam kan hruai ko seh, zeiti si hmanh ah Bawipa sin tu a kun ko hna selaw, Bawipa muihmai tu hawl ko selaw, kan miphun ning pi hin si i daw seh, i daw seh ti hi chim ka duh i a taktak lo cun te tampi cu kan tuah ko lo i kum thong hnih le kum 15 i Lairam i pul pul tiah Lairam i zeilo ti a lian i rungtlang pi a chim i Lairam hmun kip i se khua vialte a rawk lio kha A tak cu cun CBC USA nih khan kan si khawh tawk te phaisa kan rak thawh le pei. Association dihlak ah khi rawlṭam ti halmi hna rilcat an peh khawhnak dingah dollar thong nga cio kan pek hna i Paletwa le bang cu tilak ah a tlongmi an si ti nih a fenh dih hna lai tiah rawl ei awk an nei lai lo tiah dollar thong 20 kan rak kuat hna. Cuticun pei Lairam dihlak kan rak phawt cu. Cucu zei ruangah kan Bawipa Pathian kan zumhmi ruangah a si. Kan ram kan miphun hi kan i dawt a cu cang. Pakhat le pakhat thluachuah kan a hampiak a cu cang. Cuti te cun kutsi in rian kan ṭuanṭi hi a herh tuk cang ti kha chim ka duh i na bia nan ka halmi kha meithal ai tlaihmi hrimhrim nih cun zeidah kan dirhmun set a si ti hi i tuak i hngalh i kum nga kan kal cang hnu ahcun kum ruk in kum hra karlak hi zeitin dah zeitin dah kan ṭhut dir lai ti cu tuak a cu cang ti kha chim ka duh. Si kai lawm. Si, ha tuk kan i lawm taktak. I tu lio kan dirhmun ahcun hmun dang hmanh ah ram dang hmanh ah mission rianṭuan lo kan ram chung bak ah ṭuan ding si tiah ka lung um timi te hna na van chimmi tete le na bia chimmi dangdang kan van ngaih tik zong ah siseh miphun na dawtnak tampi thuk taktak in miphun ca khuaruatmi na sinak kan pa na sinak kha tampi kan van fiang i tuzan ah kan a ṭhumi nan fale zong thazaang tampi kan la online a rak kan zohtu mipi zong tampi tuzan thazaang nan la lai tiah zumhnak kan ngei. Tuzan kan special guest simi kan pa Reverend Dr. Si Duh Kam a cungah kan lawm taktak. Cun kan pa Pu De cung zongah kan lawm taktak. Sile tuzan kan tlang aunak cu hi vial si selaw kan theihmi kan ngeihmi vialte bia nih hin kan thinlung cio lungrualnak a ṭhatnak kha kan fianter seh. Cun dohthlennak kan tuahmi hi Pathian nih a kan dirpimi a si i a dikmi raldohnak a sinak kong zong kha i fiang hna u sih Kan zapi tein ahohmanh thazaang der loin a cuan i cuan loin hi dohthlennak ah hin kan thinlung fun hna usih, kan ngaihchiah chawva fun hna usih. Thlacamnak in Pathian sin ap usih law Pathian nih teinak a kan pek ko lai timi kan zumhnak kha ṭhawnter hna usih tiah tuzaan ah hin bia van fun ve ta ka duh i tuzaan i hla na sakmi hla te kha a donghnak ah ka van play ta lai ṭhan in i phundang deuh tin tuzaan catlang ah kan van donghter lai i van chap ta ka duhmi cu kan kan fangru chinchin si a na sia ka hin miphun ca he tiah ni pe zing chiar te hlan sai hla thar te te van chuah caan khi a um i mipi zong nih rak kan biak tawn hna law YouTube channel te zong kha subscribe hna rak kan hmeh piak teo hna kan pek piak cio ti zong kha van sawm than hna ka duh i zei paoh sia ka hin ṭuanṭi hawi an tling ti lo timi hla te kha ka palei lai i ahohmanh chuah tak rih lo tein cu dih hnu ah kan farnu Chinchin nih a donghnak a van kan hruai lai kan tlangau kan donghter te hna lai. line a line a von chia deuh rua i amah zong kha a thei a thei ti lo conclusion ang kan tuah piak ko. Si ko si ko zei paoh si ah hmailei tu ah nithum ni kan von ṭhut tik tu ah kan ṭhut lai kan von on tik ah khan live kan von thok ah khan kan von play ṭhan te lai i online in rianṭuan cio kan si tikah a ruah zia von kan thiam ko u ti zong kha ka van chim duh. Keimah nih a donghnak ka van khar beh thluahmah ko lai i tuzan tuzing caan ah hmuhsung ton har taktak hi ka ah kan pa na von kan telpi kho kan i lawm tuk hringhran. Ram le miphun caah na peknak cungah Pathian nih zeizong vialte ah thluachuahnak in pe in nungkhuasaunak an pe ko seh ti zong kha ka von chim chih duh. Hika ah Pude na cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Ujon tuahnak ah donghnak ka von tuah cuahmah ai. Okay. Ti tiam tha. Keimah le line rak tlau diam. Ka von pe thluahmah lai maw? Vaya Van pe van nithum van ni pe ko. nithum ni tu ah kan i chiah deuh lai ka van ti le. Se se nithum ni a hram thok he donghnak he kan van Se se. release than te la mu. Se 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 se. Elo cuti si ahcun ka van pe thluahmah ko lai i ngaihchiah chawva kan pemi kan mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. A hramthok in dongh tiang a kan lengtu a kan leng te laimi kan mipi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Tuzan tuzing kan caan hmannak cu hi vial in kan von donghter chung ko lai i mangṭha chun ṭhau tinak ah kan orhlei kut kan von thliar lai i cuticun kan caan kan von khar chung lai. Mangṭha chun ṭha u kan i lawm tuk hringhran. Mangṭha u law.